Bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n b'alu jee kaŋ, n b'alu moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee dahandi? Meŋ be keriŋ, yoo, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. N b'alu ko. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ. Jali baa na dooyaa ɲaa, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n b'alu jee kaŋ, n b'alu moyi kaŋ. Woto n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee dahandi? Su fekkee yaa ngi am jafe-jafe pour déglu suñu radio bi, sa jafe-jafe jeex na. Downloadal Home Digital FM radio app bi si sa Android phone bi wala si say device yu demee ni laptop wala computers, bàyyi ko Google Play Store wala Apple Store, nga bànneexu si suñ programme yu neex yi si seen radio yu bopp, Home Digital FM wala Suu FM. Bul mboote say programmes yu bàyyi ko Home Digital FM jaarale ko si suñ app bi. Soo nekkee sax si fànna yoo xam ne nag mobile network bi amu fa doole, pour jëfandikoo suñ app bi du jël lu bari ci say megabytes. Home Digital FM, baatu askan gi. Remit Continental, fastest money transfer in minutes. Yes, Remit Continental, yeah. Ku bugg a yónni xaalis fat fat, use Remit Continental. Dafa baax te teg si yomb, ak a gaaw si faj sa soxla. Yónni xaalis from UK down to Gambia, Senegal, Nigeria, Ghana, Ivory Coast, Mali, wherever, and every part of the African continent. Remit Continental, cheap, fast and confidential and reliable, fastest money transfer. Doo fay te doo mus a sonna, with Remit Continental. Cheap, fast and confidential and reliable, fastest money transfer. Download the app, faj sa soxla. Remit Continental, fastest, reliable, and secure money transfer. Home Digital FM 99.9 in Brikama Town for all the businessmen and women. Move out of the darkness, follow the light. Come sell your business with us today. Home Digital FM, let your customers know what you're offering. Be on top of your competitors. Home Digital FM, we will help you stand out. Come advertise with us today for all your businesses. We offer live program coverage both on Facebook Live and on the radio. Talk shows to sell your products and services. The media is in control. Tell your customers when, where, and how to meet you through Home Digital FM. Don't worry. Do your business. We will sell you out. Call us today on 734 3125 or 200 5770, 620 1413, 766 8394. Home Digital FM. Follow the light. Gambia. French touch le murunta naŋ koteŋ de, ɲiŋ siloo niŋ kukutoolu. N ko i ko, ɲinnu mu expertoolu ti bundaa to bundaa, ka ali la feŋolu samba naŋ. Feŋ wo feŋ be ali bulu France bankoo kaŋ, anduŋ France daa wo daa, i si a cika ali ye naŋ, i ye a samba ali ye naŋ Gambia bankoo kaŋ, Gambia daa wo daa. Anduŋ ite be Gambia, i suulata ka motoo le saŋ France. I si itolu kumandi noo le, i ye motoo ɲiŋ saŋ i ye, i ye a samba naŋ fo Gambia, i ye a dii i la. Anduŋ i la kundaa miŋ ye a loŋ ko wo le be Kobbo Kitii saatee to, i ka building materialolu fanaŋ soto jee le, minnu ye a loŋ ko simentoolu aniŋ rootoolu niŋ siifaa wo siifaa miŋ ka tara n na buŋolu to. Ite maarii miŋ ye a loŋ ko i be diaspora, i be bulloo la jaŋ, i si i kumandi noo le, i ye order ke, i ye quality simentoo la, i ye simentoo taa, i ye a samba fo i la dookuu dulaa. Baadiŋolu, ɲiŋ kuwo diyaata le. Anduŋ fanaŋ niŋ i suulata ɲiŋ second hand jooraŋolu la, minnu ye a loŋ ko wolu le ka bo Tubaabuduu, i siifaa wo siifaa, niŋ i taata i la bitikoo to, French Touch Kitii saatee kono, i be ɲiŋ fanaŋ soto la noo jee le. Walla ka i la ɲiŋ kuwolu bee taa doroŋ, ali i kumandi ɲiŋ telefonoo la. +33 659 43 38 20. Walla Gambia jaŋ, 315 2384 or 746 1330. Haa, baadiŋolu, ɲiŋ mu kuu diimaa le ti de. Feŋo daa diimaa, a garantiiriŋo, French Touch jaaraama. Alhamdulillahi, way m be Ala le tentu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M baadiŋolu, ŋa ali muumee la kontoŋ, atolu minnu ye a loŋ ko ali be programoo muta kaŋ fee, saayiŋ ali be n jiibee kaŋ, meŋ be keeriŋ television bumbaa to. Anduŋ m be ali Home Digital FM 99.9, niŋ miŋ lafita i se a fo a ye Suu FM. Ali baadimmaa Lamin Konate, nte le ka ɲiŋ programoo naati ali ye ka bo naŋ Angleterre bankoo kaŋ, saatoo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Crawley. Niŋ ali n jaŋ waati wo waati doroŋ, ŋa waatindiŋo miŋ soto, n ka naa wo le ke, n ka naa wo le yitandi ka ali kacaaɲooyaa, ka ali hakkiloo bulandi kuwolu la minnu ye a loŋ be kummaariŋ baake, sako m be waatoo miŋ to. N naa jaŋ saayiŋ a be siyaa la baake le, bayiri niŋ ko mu m be a waatoo le to. M be a waatoo le to, m be muŋ ne waatoo to, ka kuwolu kesandi baake, ka i jaba kesoo to, puru moo bee kana ɲina, moo kana ɲina koteke, aduŋ moo kana soŋ neeneeroo la ɲiŋ bankoo kaŋ. M baadiŋolu. N na topikoo bii mu miŋ ti, wo le mu i te moolu neenoo la waatoo bee to. Moolu te moolu neenoo la waatoo bee to. Jumaalu lemu ɲiŋ moolu ti, niŋ n ko moolu te moolu neenoo la waatoo bee to? Wo lemu n na mararilaalu ti. I te moolu neenoo la waatoo bee to. Kaatu Bob Marley le ye a fo, a ko i si moo doolu neenoo le, i si moo doolu neenee noo le waatoo doolu. Bari i te moo fanaŋ bee neenee noo la waatoo bee to. A maŋ possible. Jamaa jamaa minnu ye a loŋ ko i be neeneeroo la, i ka a miira ko i be minnu neenee kaŋ, wolu maŋ a loŋ miŋ be keeriŋ. M baadiŋolu, ali si tek, ali programoo ɲiŋ muta n fee. Bii m be kacaa la le. Bii kuwo doolu bi jee fo ŋa wolu lankenemandi moolu ye, moolu ye a loŋ muŋ ne be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna n ko, atolu minnu be neeneeroo la, ali te moolu neenee noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Walla ali be moo dantaŋ ne neenee la, nte niŋ ɲoŋ siifaalu. Bari moo jamaa bi jee miŋ ye a loŋ ko they are very smart. Minnu hakkiloo be, Mandinkoolu ka miŋ hakkiloo ye fatoo faa. Ali te wolu neenee noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari janniŋ m be futa la wo to foloo, ŋa kibaari diimaa fanaŋ soto jaŋ miŋ ye a loŋ ko n lafita n niŋ ali ye wo talaa ɲoo teema, anduŋ m be lafi la fanaŋ ali ye duwaa kafu jee baake. Wo lemu m baadimmaa ti miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Amadu Danso. Amadu Danso ye a yitandi n na ko ɲiŋ waati a be Spain bankoo le kaŋ. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko meŋ be keeriŋ kanuntee baa lemu. Meŋ be keeriŋ programoolu buka daŋ. Pa Modou Bojang kanuntee baa lemu. Gambia diŋ kende baa lemu. Bayiri Mandinkoolu ka miŋ fo, i ko miŋ ye i ɲaabo, miŋ ye miŋ loŋ, moo ye miŋ loŋ, wo le ka a ɲaabo. Tumoo miŋ na a ye Pa Modou Bojang je ko moo le miŋ ye a loŋ ko bankoo loolaa baa lemu, moo le miŋ ye a loŋ ko tooɲaa fo diyaata a ye, ate fanaŋ duŋ mu tooɲaa moo le ti. Yoo, wo le naata wo le harijee dinkewo la, a niŋ a la ɲomoɲoo, i naata, diŋo ɲiŋ, i naata a toolaa Pa Modou Bojang la. Wo kumoo ɲiŋ, n si a fo wo kibaaroo kabiriŋ ŋa a soto, n kontaanta baake, m be i wuluu la, m be i tentu la, m be i jayi la, m be i nimbaara la baake. I ye kanuntiyaa miŋ yitandi Pa Modou Bojang na aniŋ ɲiŋ media la. Ɲiŋ mu kuu baa le ti, ɲiŋ mu harijee baa le ti. Niŋ Pa Modou faŋo be diyaamoo kaŋ ne, a ko n ɲe ko niŋ ɲaa diminta ne, feŋ de be cubutoo le be n ɲaa la. Bari jamaa jamaa harijoo le fanaŋ mu de. So ɲiŋ bee mu kuu le miŋ ye a loŋ ko harijoo le mu ɲiŋ bee ti. Ɲiŋ le mu kuuba kibaaroolu ti miŋ ye a loŋ ko a be a kaŋ ne kaŋ Pa Modou Bojang. Ɲiŋ le mu harijoolu ti. Harijee baa le mu ɲiŋ ti. Moolu minnu ye a loŋ ko i kanuntewolu le mu i ti. I batu faalu le mu i ti. Wolu le naata ka i toolaa i diŋo la i ye meŋ wuluu. Amudu, wo mu kuu baa le ti, wo mu buuɲaa baa le ti. Aduŋ buuɲaa ɲiŋ i dammaŋ taa ti, i niŋ n bee le denta wo buuɲaa la, i niŋ Gambia diŋo bee le denta wo buuɲaa la, I niŋ meŋ be keeriŋ, bee le denta wo buuɲaa la. Woto meŋ be keeriŋ ɲiŋ kibaaroolu, a niŋ a janjante ɲiŋ forumolu kono, meŋ be keeriŋ forumolu kono, taariŋ, Pa Modou Kane, ntolu niŋ baadiŋolu be daa wo daa duŋ toorawolu. Amadou Danso, jamaa ka a fo a ye le ko Mbake. A be sabatiriŋ Spain bankoo le kaŋ. A la musoo jiitita, dinkewo, a naata a too laa Pa Modou Bojang na. Wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko, tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ ke noo kanunteeyaa dammaŋ ne kono. Woto m be duwaa la deenaanoo ye fo Ala si a so jaata kendeyaa la, Ala si a so siimaa la, a soto kaɲaa fanaŋ fo Ala si wo sooneeyaa, ka a bula misilime jamaa kono, aniŋ banku diŋ kendoolu kono, meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ ye bii, a ye Pa Modou, a be yaakaŋ kaŋ Pa Modou la puru a la banku diŋ kendeyaa la kamma la. N dankinata ko ɲiŋ toomaa fanaŋ, ɲiŋ Pa Modou toomaa be bo la le, fo a ye tambi Pa Modou la. Ɲiŋ ne be ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko Pa Modou be, ɲiŋ siifaa le be ke la, be naa ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be lafi la ka loo ka tooɲaa fo, ka haaɲi tooɲaa fo la Gambiya bankoo kaŋ ka tambi Pa Modou Bojang. Woto m be duwaa la fo Ala si ɲiŋ ɲoŋ jamaa siyaa jamaanoo kono. Woto Amadou, i niŋ Ala na muɲoo, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be ali nimbaa la, m be a fo la ali ye le congratulations on the newborn. M baadiŋolu, wo koolaa, Ala subhanahu wa taala ka a tentu ka a jayi, tumoo meŋ na a ye n na soto feŋ, n si a fo ko a ye n na fuu feŋ tu m bulu, ŋa naa jaŋ, n naa le kacaa, n na fuu feŋo be m bulu, ɲaa soto niŋ faŋ soto kono. Comme ali ye a fo, ŋa a fo ɲaamiŋ ɲaamiŋ, ŋa miŋ safee bii topikoo to, wo le mu, i te moolu neenee noo la waatoo bee to. M baadiŋolu, bii n na kumakaŋo be focus la miŋ kaŋ. Jamaa jamaa nte ka baroo, n ka n na kumakaŋo sembentuŋ i baroo le kaŋ baake. Bari bii, hani kabii a be baroo maa la. Bari n na kumakaŋo be taa bii jumaa le kaŋ? Wo loŋ Ousmane Sow aniŋ jumaa koteke, wo loŋ Mambury Njie ti. Ousmane Sow aniŋ Mambury Njie. N na bii diyaamoo be taa itolu le kaŋ. Jamaa jamaa n ka miŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko kuwolu be keeriŋ politikoo kono, bankoo kaŋ, ka moolu baadiŋolu ke hakkiloo bulandi. Ɲiŋ be ke la hakkili bulandoo le ti, bari ɲiŋ fanaŋ be ke la kuu le ti miŋ ye a loŋ ko n lafita baake, m bee ŋa n hakkiloo tu baake. Ɲiŋ moo fuloo i be kuwolu miŋ la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari niŋ i ye a moyi, Mandinkoolu ka miŋ fo i ko jamaa jamaa, i ko, a maŋ ke wuloo ti de, i ko kulufayilaa loŋ. M bee ŋa a loŋ ne ko kulufayilaa ɲiŋ mu baroo le ti. Bari fansi wo wuloo fanaŋ na maaɲaa le yitandi ali la, puru i si a loŋ m be jumaa le ma, ɲiŋ mankutu mu muŋ ne ti, ɲiŋ be muŋ kuu le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. M baadiŋolu, ali ka n lamoyi niŋ, ali ka n lamoyi, n lafita le ali ye n lamoyi niŋ hakkiloo la, komi waatoo bee to ali ka miŋ ke. Bari ntolu hakkilintaŋolu maŋ a tiɲaa, atolu hakkilimaalu, atolu te a dadaa noo la, fo ntolu ŋa a tiɲaa foloo. Bari Dukare, moo kana n lamoyi niŋ jusoo la. M be feŋ feŋ fo la, n ka a londi niŋ kuu le kaŋ. Daliila kende. M buka naa jaŋ ka kuma kalantaŋ fo la, duŋ n te kuma kalantaŋ fo la le. N te kuma fo la miŋ ye a loŋ ko ŋa a je le ko ɲiŋ de, ɲiŋ mu filindiri kumoo le ti. Because moolu la kuwo kumaata wo ti le. Moolu la haajoo siyaata. Moolu la haajoo siyaata le, taamoolu maŋ soto. So niŋ moolu ka i lamoyi, you have a due diligence. Respect to those people, i be miŋ fo la, a ye loo, i kana i neenee. M baadiŋolu, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, in fact, ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i be kibaaroolu jiibee kaŋ, Gambiya bankoo kaŋ, ali ye a je le ko Ousmane Sow, i ko a be banku taamoolu la. I ko Ousmane Sow be banku taamoolu la. Ate faŋo diyaamuta kibaari taalaalu ye, a funtita media kono a diyaamuta. A ye a la kuwo sembentuyaa miŋ na, wo lemu ɲiŋ ti ko bankoo la security, wo le ye a suula, wo le ye a tinna a be wo yaayoo yaayiŋ ke kaŋ puru ka diyaamu a niŋ a dookuu ɲoolu fee taariŋ dulaalu to puru bankoo la security. Ate faŋo ye a yitandi ko, kibaari taalaalu faŋo ye a ɲininkaa le ko, bari i nene ɲiŋ assessment ke noo before, i ye a feel ko kuu maŋ tara bankoo kaŋ, there is no cause for alarm. So, muŋ ne ye a tinna bii koteke, muruta naŋ koteke, i ko i be bankoo bee yaayi la koteke? A ye miŋ fo le ɲiŋ ti ko, tooɲaa loŋ, wo m be waatoo to, waatoo miŋ ye a loŋ ko katifawoo bi naa sii kaŋ, a kummaayaata le baake ŋa n na security fanaŋ ka a jiibee, ka dulaalu je ka fill all the posts. Ka dulaalu bee suki ka a je ko feŋ feŋ si ke noo bankoo la security la, you know, mantooroo ti puru ka jee suki. Nte ko, ali si ali hakkoo boyindi n ɲe de. Bari Ousmane Sow, i te moolu neenee noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ousmane Sow, Wallahi, i te moolu nene la ɲiŋ bankoo kaŋ. Usman Sow. Usman Sow, nte kundiŋ na hakkilintaŋyaa miiroo to, i be miŋ ke kaŋ, i be politikoo la. Aduŋ i be politikoo miŋ na, a politikoo is not nice. It's not nice. Very unfortunate. Bankoo moolu la kodoo. Wo le ye a tinna ɲiŋ bee to, Pa Modou ka, n hakiloo be Pa Modou la diyaamoolu kaŋ waati wo waati. Niŋ n naata NIA la bundaa la, ko bundaa fula be Gambi bankoo kaŋ, i be ke audit. Wo le mu SIS la bundaa ti, aniŋ National Disaster Management i la bundaalu. Bari, going back to Usman Sow saayiŋ teŋ. Usman Sow ko a la ɲiŋ banku taamoo ke dayiloo, a ye a landi miŋ kaŋ, wo le mu bankoo la tankoo ti. Nte ko, nte ŋa wo soosoo le, nte Kundiŋ ŋa wo soosoo le. N na soosooroo fanaŋ keta daliloo le kaŋ. Kaatu muŋ ne ye a tinna ŋa wo fo? Usman Sow, for Christ's sake, ite mu intelligence officer ti, ite mu intelligence chief le ti. Fo ka ɲiŋ ka naa ka duŋ media kono ka diyaamu moolu ye, ite ko mu national, i ko mu chief intelligence officer ti, i ka naa ka diyaamu moolu ye. Ite be kuwo miŋ na in the media. Nte ko, kuu le be jee miŋ ye a loŋ ko, i ka miŋ fo moolu ye, aniŋ miŋ be keeriŋ sawundiŋ bankoo. Usman Sow, ŋa minister soto le miŋ ye a loŋ ko i be maraliŋ bankoo la tankoo la, Minister of Interior. Ŋa IGP soto le, miŋ ye a loŋ ko poliisoolu la dookuwolu loŋ wo le ti. I la dookuwo maŋ ke, i be miŋ na, i la dookuwo te. I be miŋ na, ka taa bundaa, security bundaa jiibee, wo maŋ ke i la dookuwo ti. I la dookuwo mu kulloo dookuwo le ti. Sabati wo to. President be taamoo la teŋ. I ko a niŋ jumaalu le bi taa kaŋ? Ŋa expect maybe, bayiri hani a tara ko wo maŋ ɲaŋ ka ke, bari civil servants jumaa le bula la a nooma, bari i la interior minister, aniŋ i la IGP, they will be part of it. Niŋ a ye a tara ko they are not part of it, but of course, i be moolu le soto la miŋ ye a loŋ ko you can communicate. Bari too siifaa miŋ ye a loŋ ko i be a ke kaŋ, Usman Sow, a maŋ ke too ti miŋ ye a loŋ ko i ye a londi miŋ kaŋ, ntelu maŋ wo je. Ɲiŋ banku niŋ banku maŋ, ntelu niŋ banku maŋ affaire soto. Niŋ i naata jiibee, niŋ banku maŋ tara kele la. Ɲiŋ banku, there is no security threat to this banku. Usman Sow, m be i hakiloo bulandi la ko, miŋ mu security threat ɲiŋ banku kaŋ bii, wo lemu drogue ti. Ali taa wolu nooma, ali taa wolu kuwolu jakandi, moolu minnu be wo kuwolu nooma, moolu minnu be wo kuwolu kono, ali i bondi naŋ, i dunta hunduŋ hunbaa, ŋa i bula wolu la wo siifaalu le la. Ali taa, ali duŋ wo moolu siifaalu nooma, kuruŋolu nooma, minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ drogue la, i be ɲiŋ bankoo tookuyaa kaŋ. Wolu le mu ali la dookuwolu ti. I be dookuwo miŋ na, i be politique dookuwo la. I be dookuwo miŋ na, i be politique dookuwo la. Aduŋ, aniŋ kodoo le fanaŋ mu de. As alleged, because m be ɲiŋ fanaŋ fo kaŋ, ŋa kibaaroo le soto. Allegedly, i be too miŋ na, i be too le la miŋ ye a loŋ ko i niŋ kodoo loŋ. Kodoo ɲiŋ, a be duŋ kaŋ daameŋ, ite faŋo niŋ Ala le ye a loŋ. Usman Sow. M baadiŋ Gambiyankoolu, tiɲaari baa le keta ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Ali ye a loŋ, ali maŋ a loŋ, billahi, wallahi, tiɲaari baa le keta ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Wo tiɲaaroolu ɲinnu, moolu ɲiŋ moo siifaalu le be siiriŋ looriŋ, ka a je ko wo tiɲaaroolu, ali kana wolu loŋ. I be kuwo miŋ bee ke kaŋ, puru ka Barrow sindi jaŋ, puru wo tiɲaaroolu kana laŋ kenema. Bari ɲiŋ bankuŋ tiɲaata le. Tiɲaari siifaa keta ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Niŋ moo doolu ye wolu loŋ bii, billahi wala tallahi, aduŋ m be a fo kaŋ ne, m be ali sobindi kaŋ ne. M be ali sobindi kaŋ ne. Because kumoo doo fanaŋ bi de, a fo ɲaa a kummaata baake le, a fo waatoo fanaŋ kummaata baake le. Bari tiɲaaroo doolu keta ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ɲiŋ politikoo bee be keeriŋ, doolu bi jee. A be moo le ti, ka wo tiɲaaroo ɲiŋ ke siŋ luwaa kaŋ. Te Usman Sow miŋ ye a loŋ ko, ate le evidence ka tampa, wo le be a kuŋ kaŋ bii. Ka moolu la evidence olu tampa. Wo le ɲiŋ ti ko, seedeyaa jaaroolu miŋ ye a loŋ ko i be, wolu le be NIA. Kuu baalu minnu keta, kuu jawoolu minnu keta NIA. Wolu si ke noo kuu ti miŋ ye a loŋ si moolu maakoyi noo puru ka ke seedeyaa jaaroolu ti. Ka a loŋ muŋ ne keta wo jee, tilimbaliyaa miŋ keta ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Miŋ ye a siŋo loo wo kaŋ, wo le Usman Sow ti. According to what we heard at the TRRC. M be n na evidence londi la wo le kaŋ. I'm relying on that based on the evidence we heard from TRRC. Ate faŋ naata accept ko a ye miŋ ke, a ye tampering ne ke. Kabiriŋ i ye a duwaa kaŋ, i ye a duwaa kaŋ. Ousmane Sow ye miŋ fo, a ye miŋ fo moolu ye jana, TRRC la moolu minnu taata jee, ka a fo i ye ko a maŋ a loŋ muŋ ne, ate namina bo tilimbaliyaa kalama wo dulaalu to, wo NIA ko sansaŋ kono jee. He was never aware of any torture going on. A naata wo kuwo, i ye a jakandi, i ye a jakandi, a faŋ sonta ko tooɲaa, tooɲaa, a la dookuulaalu bee ko wo maŋ ke tooɲaa ti. I la NIA president minnu bee naata jee, i bee ye seedeeroo ke against him ko wo maŋ ke, niŋ a ye wo fo, wo to itelu jahalita baake le, because i ye a feel ko a ye a loŋ ne miŋ be keeriŋ. Ɲinnu le mu wo moolu ti. Saayiŋ ɲinnu be n na, nte la tankoo, i be suurariŋ n na tankoo le baŋ, fo duŋ ɲinnu la dookuwo meŋ ti, pour ka moolu taa, ka moolu control, ka moolu silandi pour ɲiŋ kamma la presidentyaa sawoo soto ɲiŋ bankoo kaŋ, ka sii moolu kuŋ kaŋ. A diyaata moolu le, and often a buka ke noo ko moolu la will ti. They try to circumvent, ka kuwolu ke feeroolu to miŋ ye a loŋ ko ka moolu taa, ka moolu oppress ɲiŋ bankoo, ka moolu suppress ɲiŋ bankoo kaŋ. Because niŋ moolu maŋ freely, niŋ free and fair election, niŋ miŋ kuntuta wo ɲaato doroŋ, ite maarii, you don't want the majority rule to prevail. You don't want the popular will to prevail. And the consequence of that is a security threat to this country. That is, you should be aware of that. If you think that you need to go to security person and you care about the security, that is another security threat. Miŋ ye a loŋ ko you should care about that. You shouldn't be used by politicians. Wolu le be keeriŋ. So, i be kuu wo kuu ke kaŋ teŋ, ka yaayiŋ teŋ, ka taa dulaalu to teŋ, nte la kundiŋ, n na hakkilintaŋyaa miiroo to, i ka miŋ fo moolu ye, aniŋ miŋ be keeriŋ te kiliŋ ti. So, ite moolu fool noo la, alitelu te moolu neenee noo la waatoo bee to. Komi ŋa topic, miŋ mu n na topikoo ti bii. Ndeysaan. Ali sabari. Ali sabari. Kuu baalu le keta ɲiŋ bankoo kaŋ. Baadiŋolu, tiɲaari baalu le be ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Tiɲaari baalu de. Sako bankoo naafuloo la alihaaloo. Tiɲaari baalu. Doolu be ɲiŋ kuwo kono, i maŋ tara bankoo ye de, i be kuŋ kana ɲiniŋolu la. So, ali lafita le wo tiɲaaroo le continue baŋ, ntelu ŋa tara ɲiŋ ŋaayiboo kono doroŋ, ɲiŋ ŋaayiboo kono doroŋ, ɲiŋ nimisoo kono, ɲiŋ kuyaa kono, ɲiŋ kumboo kono, ɲiŋ balafaa kono waatoo bee to doroŋ. Fo ali lafita wo le baŋ, fo ntolu bee lafita wo le baŋ, m be ali ɲininkaa kaŋ. Woto muŋ ne ye a tinna m be soŋ na ɲinnu ka tu la moolu neenee la waatoo bee to? Ŋa ɲiŋ fo n na diyaamoo kono. Kuwo doolu be jee, niŋ ali ye a je, ali ye a moyi, ali ye a je a be ke kaŋ, ali ye ali faŋ ɲininkaa, ɲiŋ waatoo, ɲiŋ keta waatoo miŋ na, ali ye ali faŋ ɲininkaa the timing of what is happening. Ali ka muŋ ne moyi, i ye muŋ ne fo? Bari niŋ i ye i lamoyi baake, niŋ i keta hakkilituulaa baa ti, i ye miŋ tu kooma, i faŋ, i ka wo le je diina i ye miŋ faŋ fo. Niŋ i ko bii ate ko security la ate suu la. Bankoo moolu la drogo hayina, drogo miŋ ye a loŋ ko a be moolu batandi kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ bii, 3 tons of drug. Ite ye muŋ ne ke noo jee? M baadiŋolu, m be Mandinkoolu ko de, m be kuutoo fo la, m be kuutoo taa fo la, kana le maa fata fata ɲaa la. Ɲiŋ drogo la kuwo to. Mambury Njie. Mambury Njie again. Mambury Njie again, siiɲaa saba. M baadiŋolu, Mambury Njie la politikoo lafita le moo bee sii baŋ, ye Mambury Njie la politikoo jiibee baŋ. N ka naa jaŋ ne, we have a program here, breaking it down. Ka kuwolu taa ka a jabe ka sowoto moolu ye kiliŋ kiliŋ. Mambury Njie bankoo la fankoo samba kaŋ ɲaameŋ, bee ka a suutee, bee ka a loŋ ne. And I want to commend and thank my panelists for doing a great job. Nuha niŋ a la moolu. Nuha ka taa Sana ɲolu, ka taa Sadio Bayo ɲolu, ka taa Ben Suwar ɲolu. I'm hugely grateful to all of you. Mambury Njie, again. Niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, Mambury Njie taata député buŋo to, ka ɲiniŋ ka daaniroo ke 3 million dollars la. A ko kaatuŋ drug, moolu minnu ye a loŋ ko i drug enforcement moolu minnu ye a loŋ ko i ye dookuwo ke. I la ɲiŋ dookuwo kono, i la dookuwo ɲiiɲaata baake. Pour que i ka ke jusu ɲabiraŋo ti. 3 million dollars. Pour ka wo dii drug agency koolu la. Bari ali lamoyi ɲiŋ na de. Jumaa le ye ɲiŋ dorokoo ɲiŋ intercept in the first place? Ali lamoyi ɲiŋ ne de, you can now know what is happening in this country. Jumaa le foloo ɲiŋ dorokoo ɲiŋ intercept? Ŋa a moyi, fo m maŋ a moyi, according to reports, dookuulaa minnu be pooroo to, wolu le faŋ ɲiŋ dorokoo intercept through intelligence from abroad, you know, fonkoolu, Interpol. Ka intercept. Saayiŋ niŋ Justice Ɲaburama be keeriŋ, m maŋ balaŋ wo la, because nte de nte kunna le funtita nuŋ, n ko moolu ko, n na ɲiŋ dookuulaa siifaalu, we need to celebrate them and hail them and commend them and even give them pay rise for what they do. Nte kunna ye wo fo le. Saayiŋ niŋ a tara ko Mambury Njie be ɲiŋ miŋ ke kaŋ teŋ, niŋ a tara ko ŋa a moyi le ko faŋ duŋ ko, moolu ye miŋ ye wo ke pooroo to, i ye promote le, walla i la salary feŋke le, n si wo fanaŋ understand. Bari drug agency, minnu ye a loŋ ko wolu le faŋ na dookuwo mu ɲiŋ ti, ka a je ko dookuwo ɲiŋ feŋ dookuwo laa jee. For how many, saayiŋ m be dunta, m be almost saayiŋ, a sera sanjoo le saayiŋ, ɲiŋ kuwo be hani kabi m maŋ feŋ moyi, m maŋ feŋ je. Muŋ ne ye wo ke noo? Saayiŋ, n ka naa wo doo, m be wolu taa la, m be i compensate la, m be i compensate la muŋ ne la? M be i jusoo ɲabu la muŋ ne la? Fo m buka i joo la naamoo la kodoo la baŋ? Puru i ye dookuwo ke moolu ye. Bari i ye muŋ dookuu le faŋ ke, miŋ si jara i ko, ntolu la taxpayer $1.3 million ka a bondi ka a dii i la. Aduŋ ŋa a moyi, according to reports, ŋa miŋ moyi, as alleged, wo 3 million o faŋ yo, i dammaa le ye wo talaa le, bari doolu maŋ kontaani i kono. Minnu maŋ kontaani i kono be diyaamu kaŋ. Baadiŋolu, Mambury Njie, here is Mambury Njie. But Mambury Njie, muŋ ne ye a tinna a be wo ke la? Muŋ ne ye a tinna a be a ɲaatinna drug enforcement agencies ɲolu la, ka wolu jusoo ɲabu kuu la, miŋ ye a loŋ ko i maŋ, nte kundiŋo la miiroo to, i maŋ dookuu baraka maa ki jee? M be i joo kaŋ muŋ ne la? $3 million, m be wo dii la i la muŋ ne la? $3 million, m be wo dii la i la muŋ ne la? Ali a fo n ye, muŋ ne ye a tinna m be wo dii la i la, ka bo n na naamoo kodoolu to, ka a dii drug enforcement agencies ɲolu la. Wo faŋo le ŋa a moyi ɲiŋ waati le ye wo talaa de. Wo talaaroo be keeriŋ, a kuwo talaata ɲaamiŋ, doolu maŋ kontaani a kuwo kono. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Mambury Njie, a ka ɲiŋ ne ke. A la budgetoo ke ɲaamiŋ, a ka na moolu talaa ka i bribe, walla i ye duku, walla i ye kuu dii i la, puru i kana fe. A ye ɲiŋ ne ke la députéolu la. Niŋ a lafita députéolu fenke la, duku la, a si feŋ landi député, a ka feŋ ne dooliŋ ne landi budgetoo kaŋ. A ka feŋ ne landi puru députéolu fanaŋ niŋ i me, bayiri wolu jamaa bee bi jee, i maŋ na bankoo je, i ka i faŋ ne je. Haa, niŋ ali ye ɲiŋ dii n na, m be ɲiŋ ne dii la députéolu la, m be ɲiŋ ne la, so, wolu fanaŋ ye a loŋ ko saayiŋ de ɲiŋ budgetoo de, miŋ be a kunnandi to, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ ntelu ŋa a fenke, niŋ n sonta, n fanaŋ be domandiŋ soto la jee. A ka a la kuwolu ke teŋ ne. A ye ɲiŋ ne ke, a ye n na députéolu saŋ. N na député doolu bi jee. M be a fo a bee de. A ye ɲiŋ ne ke, a fele koteke, a ye budgetoo ɲiŋ na, a be a try kaŋ puru ka n na alikaaloolu niŋ seefoolu soto. Ɲiŋ bee politikoo mu muŋ ne ti? Aduŋ moo ye ɲiŋ fo n ye as alleged. Moo ye ɲiŋ fo n ye ko, a ko ɲaata le be kawa la Barrow la kodoo ma? Ɲiŋ 200 and something million Barrow la kodoo. A ko n ye ko Mambury Njie, miŋ be Mambury Njie bulu, wo le siyaata Barrow ti. Wo le siyaata miŋ be Barrow bulu. N ko a ye ko dii, a ko n ye billahi, a ye kali. A ko n ye miŋ be Mambury Njie bulu bii, Mambury Njie ye miŋ farasindi bii, a ye miŋ kunamu bii, wo le siyaata Barrow taa ti as alleged. N ko a ye dii, a ko ɲaa. N ko a ye ntelu finish ta le. A ko n ye my brother, a ko n ye ko ɲiŋ kuulu be ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ tiɲaaroo keta le. Tiɲaaroo keta le. Kodoo miŋ tiɲaata ɲiŋ bankoo kaŋ ɲiŋ sanji dantandiŋ kono, baadiŋolu. Niŋ ali ye wo loŋ, billahi, ali te mistake la koteke, ali Barrow sindi koteke. Ɲiŋ bee be n kunna le. Ɲiŋ saayisaayolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le faŋ use ko ali taa le ka independent. Ali taa kati tiɲaa la. Ali kana, don't be fooled by those people again. Ka a fo ko wolu muruta naŋ ne koteke, ka naa laa Barrow kaŋ koteke, puru niŋ kati fawo to, dukare, wo kana ali samba Dawda ndi. Moo kiliŋ le mu i ti, komi Yankuba Dabo ye a fo ɲaamiŋ. A moo kiliŋ le be muru kaŋ naŋ Barrow kaŋ, i ye minnu taa, i ye minnu use. A maŋ ke ko moo kutaalu le be a kaŋ naŋ koteke de. N ko hani i ye moo jolu le landi bii. Alitolu kuŋ kiliŋ naalu, ali te moolu force noo la puru i ye laa ali kaŋ. Niŋ ali bi taa, ali dammaa le bi taa, ali kuŋ kiliŋ naalu dammaa le bi laa la Barrow kaŋ. Bari ŋa a loŋ ko hani ali la noomalankoolu, wolu te bula la ali nooma. Kaatu ɲiŋ bankoo futata tunku ne to, tunku miŋ ye a loŋ ko billahi, moo la ɲiiɲaa, moo la daraja, ka a tinnandi ko i ye ali dundi kuu la miŋ ye a loŋ ko a te ɲiŋ bankoo nafaa la. Thank you. Ali kana soŋ bula la, i be ali use kaŋ ne as commodities. Haa, ŋa kafoolu le soto jaŋ. Moolu bi taa kaŋ baroo la, i be kodoo dii la. I be ali trade la like commodities. Ɲiŋ politikoo kamma. Alitolu maŋ miŋ soto jee, wolu ye wo le soto jee. I ka taa ka baroo fool. Bari ɲiŋ election to, wallahi, December 4th, a be koyi la le. December 4th be koyi la de, kuuroo be koyi la de. Kuuroo be koyi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ma domandiŋ rek. Allahu akbar. Du sena, duniyaa. Gambia, Gambia la kuwo bala fa warta. Oh God. N be video doo le nooma bari m maŋ a soto foloo. Okay, here we go. I think oh God. Ali si a la kuwo boyindi n ɲe, 1 second, ŋa ɲiŋ sort out doroŋ, quickly rek. Okay, here we go. Oh God. Come on. Okay. Ali m batu de, ali m batu de. But ŋa ɲiŋ bula jee foloo, because I think I'm late to prepare this video for now. I will do that in my subsequent programs. Ɲaato domandiŋ m be wo ke la ɲaŋ. Maybe na next program m be wo naa la. Video doo be m bulu n lafita ka play jaŋ puru moolu ye wo je. M baadiŋolu, ali baadimmaa Lamin Konate, m be ali Home Digital FM 99.9, aniŋ meŋ be keeriŋ TV. M be miŋ fo kaŋ jaŋ wo le mu, ɲinnu te moolu neenee noo la waatoo bee to. Na maralilaalu ɲanta jiki la moolu minnu na, palaasoo miŋ mara, miŋ ye a loŋ ko. Okay, sorry, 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 sorry. Yoo, ali si ali hakkoo boyindi n ɲe wo la. M be miŋ fo kaŋ wo le ɲiŋ ti ko maralilaalu, dookuulaalu minnu ye a loŋ ko n jikita i la ko i ɲanta na bankoo samba la niŋ tiliŋo niŋ soobeyaa la. I la office ɲiŋ is a very prestigious office. Wo le ɲiŋ ti ko office kummaariŋ baa loŋ. Kaatu a ye muŋ ne ɲininkaa, a ye lannayaa le ɲininkaa, tiliŋ niŋ honesty, wo le mu tiliŋ. Bari nte sani n naata moolu le soto minnu ye a loŋ ko i la kalabanteyaa siyaata baake. Kaatu wolu moolu le ka taa loo, i loota moolu ɲaatiliŋ ne ka a fo ko ŋa miŋ ke, a niŋ siloo maŋ taa, ite faŋ sonta. Ŋa miŋ ke, ŋa miŋ fo, aniŋ m maŋ kuma fo miŋ ye a loŋ ko a sotota. Ɲiŋ ne mu moolu ti, wo be ke noo la Gambia dammaa ne to. An important office, the office of the president. Ite ye moolu neenee noo, you mislead public. I ye bankoo la office use. I maŋ kuma fo miŋ ye a loŋ ko a sotota. I maŋ naa kuu ke fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i ye a feel, miŋ ye a loŋ ko tooɲaa be jee. I ye wo daŋ, wo declare. Ite faŋ ye wo fo. I ye i londi, i ye i bori wo seebutoo kono. I be ɲiŋ bankoo kaŋ hani kabi i be seefu la, aduŋ i ka moolu la, naa moolu la, moolu be i joo kaŋ koteke, i be moolu la officeolu samba kaŋ, i be moolu la motoolu borindi kaŋ, a be ke noo la Gambia dammaa ne to. A be ke kaŋ Gambia dammaa ne to. Wo le ntelu la kuwo bala fa wara. Wo le ɲiŋ katu fa ye wo kummaayandi. Niŋ m maŋ moo soboolu naati ɲiŋ bankoo mara, ntelu be tara nimisoo doroŋ ne kono, m be tara bataa doroŋ ne kono, m be tara ɲoo tiɲaa doroŋ ne kono. Kaatu muŋ ne keta? Moo kende wo moo kende niŋ i wulita jaŋ, i be i tiɲaa la. Moo kende wo moo kende wulita ko i be ɲiŋ, ite ye soobeyaa naati ɲiŋ bankoo kaŋ, i be ɲiŋ bankoo dookuu la, i be i tiɲaa la. Kaatu ŋa a siifaa kumaasita le ti. Fo m maŋ moolu je, fo m maŋ ye moolu le naati naŋ ye i sukusuku. Doolu la kumoolu la, kibaaroolu to ŋa miŋ moyi ko i ka doolu faŋolu joo le. As alleged. Ko ka naa loo ka i naati ka i use, moo kendoolu be daawuda ka i tiɲaa ɲiŋ bankoo. Ka taa fo doolu la officeolu kono, ka i intimidate. Ka a fo i ye ko, I be NPP le baŋ, fo NPP, i kali. Ka i intimidate, giving them an environment miŋ ye a loŋ ko is not conducive to excel their potential. Wolu bee keta ɲiŋ bankoo kaŋ, wolu bee be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ye a miira ɲiŋ kati faŋo mu caahaanoo le ti. Billahi wala tallahi, n bota miŋ kono mu caahaanoo le ti. Niŋ ɲinnu siita koteke, a maŋ ke n be moo silandi kaŋ, n be kumoolu le fo kaŋ jaŋ ka moolu kijoo fara, no, no. Bari miŋ be keeriŋ, n ka wo le analyse. N be wo le tenteŋ kaŋ. Wo ye muŋ ne fo ntolu ye, wo ye muŋ ne kibaaru ntolu ye? Billahi. Statistics jaŋ ne baŋ, figures jaŋ ne baŋ, a be miŋ ti, a be, they are all scientific. Statistics, what is scientific? Scientific is real, miŋ ye a loŋ ko, feŋ miŋ ye a loŋ ko is tooɲaa be a kono. I si a add noo, i ye a add noo, i ye a loŋ ko ɲiŋ ne mu ɲiŋ ne, ɲiŋ ne, ɲiŋ ne ka ɲiŋ ke. I taata physics loŋ baŋ, i taata chemistry loŋ baŋ, i taata biology loŋ baŋ, kuwolu baŋ, a bee mu miŋ ti, a bee mu science le, because muŋ ne keta, they are true. Moolu la bankoo la economy, i ka i londi ɲe, i ka i hayma ɲaadii le, numbers. The trend. Data. I ka wo le kafu ɲoo ma, i ye a jiibee ko ɲiŋ, ŋa a je ɲiŋ ne keta, ɲiŋ ne keta, ɲiŋ ne keta. Aduŋ niŋ ɲiŋ doo maŋ ke, a si, ɲiŋ ne be tenteŋ na, ɲiŋ ne be tenteŋ na. Yeah, scientific. Wo le mu tooɲaa ti, moo te wo deny noo la. So, a tonto le bulu, ŋa n faŋ nene ko a te ke la. Bari wallahi niŋ n maŋ falindiroo ke, a be ke la le. Because the trend is there, the data is there. Niŋ ali ye wo bee kafu ɲoo ma, a be graph miŋ dii la la, a be trend miŋ je la, mais kuwolu ka taa ɲaamiŋ, i be continuer la le. Fo dookuwo loo jee. Impunity, wo be continuer la, niŋ tere ko there is no deterrent measures. Impunity will continue. Wala moolu ye kuu jawoolu ke, feŋ te ke la i la, kuu te ke la i la. Kunuŋ ko jaŋ Sunday, n be n na programme wo la. Ba Sadio ye kumandiroo ke. Keebaa loŋ miŋ ye a loŋ ko ŋa a respect baake. Ba Sadio ye kumandiroo ke. Ɲiŋ figures-olu miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ. Ko tumoo miŋ na BP ye mansakundaa joo kodoo la miŋ ye a loŋ ko fo 1 billion dollars. So Bangura Njai ye wo moyi doroŋ, a taata wo kodoo kama. A taata a kama miŋ na, a ye a dundi muntoo le, a ye a dundi muntoo le. N na députéolu be siiriŋ, be ɲaaba, ɲaaba. Bari ŋa ɲiŋ bee kibaari, ŋa ɲiŋ bee kibaari le nuŋ. Hakiloo be a kaŋ nuŋ, a be a fo kaŋ le nuŋ n na programme kono. Je, n be wo le fo kaŋ baŋ, fenke naata, Ba Sadio naata. Ŋa a moyi téléphone, ŋa a moyi fenke le be, fenke le téléphone la, téléphone taa to do. Seku Mara téléphone taa. A jeleta, a ko a ye ko, kana jele, ɲiŋ maŋ ke jele kuu ti. Ba Sadio ko a ye ko, atelu maŋ kodoo loŋ, a maŋ kodoo faŋo nafaa loŋ. Ba Sadio ko, ali kana diyaamu, ali kana jele jaŋ de. Atelu faŋolu maŋ kodoo loŋ, ali maŋ kodoo nafaa loŋ. Bari keebaa ɲiŋ tooɲaa be a bulu le. Kaatu niŋ ntelu ŋa a loŋ, niŋ ŋa wo la hapoo loŋ. Hani be miŋ to moolu miŋ ye a loŋ ko i naata ko moolu ko Barrow be ɲiŋ miŋ bee ke kaŋ teŋ, a be ɲiŋ bankoo tarindi kaŋ. Wo moo kiliŋ le muru Barrow kaŋ koteke. Wo moo kiliŋo, wolu le ntolu nene, i si a fo ko wolu le be a try, wolu le be i faŋ nene kaŋ. Kaatu moo te moo nene ɲiŋ bankoo kaŋ. Saayiŋ nte ŋa a loŋ ne ko Gambia diŋolu be position, i futata position miŋ to, moo te wolu nene noo la saayiŋ. Nte, n jikoo be warariŋ baake Gambia diŋolu la kuwo to. Ŋa a loŋ ne ko sometimes we can have our ups and downs, sometimes i ka lafi discourage la Gambia diŋolu la kuwo to. Bari ite fanaŋ niŋ i ye a jiibee baake statistics ɲiŋ trend be taa kaŋ ɲaameŋ. Media fanaŋ be taa kaŋ ɲaameŋ. Ɲiŋ be continuer la le, moolu be continuer la le ka kacaa, wo kacaalu kono Gambia diŋolu moo te i nene noo la. Moo jamaa le a loŋ miŋ be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo jamaa le be kalamutariŋ baake politikoo to. Miŋ be, ŋa moo doolu la video jiibee, ŋa musoo doolu fanaŋ la video jiibee, ŋa moolu jiibee diyaamu kaŋ, i be kuma jamaa fo kaŋ. N convince le ko tooɲaa tooɲaa na people are politically conscious. Ɲiŋ moo fuloo, ali i taaɲaalu jiibee ɲiŋ bankoo kaŋ. Bangura Njai bii kodoo miŋ be a bulu, wo te Barrow bulu. According to the information ŋa miŋ receive. Ɲiŋ te moolu nene noo la. Yes, sir. Tiɲaari baa le be ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ muŋ ne fanaŋ ye a balafaa warandi baake? I ka moolu le fanaŋ, bari itelu ye a loŋ ko i lafita miŋ na, wo niŋ miŋ ne komi standard, quality, and in the future. Puru n si future enhance noo le to be more competitive. Ɲinnu buka woto miira de. Ɲinnu ka miŋ jiibee, itelu be muntinoo le soto la jee, i be i faŋ baluu la ɲaadii le, i be dimbaalu bondi la ɲaadii le, ka kuwo bee itelu ye kunkuloo le miira. Ɲinnu buka ntelu la future, i buka wo jiibee. Aduŋ muŋ ne ye a tinna ŋa wo fo, because they want to bring people miŋ ye a loŋ ko they don't have competence to do this job. They want to rely on people miŋ ye a loŋ ko mediocres. I maŋ dookuwo noo, wolu faŋ maŋ a loŋ i be muŋ ne la left and right. I lafita wolu culture le balundi la ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo sooboo be dawdandi, niŋ i ye i la dookuwo noo, jawuyaa be i nooma, de sane. Jamfaa be i nooma. Walla faŋ i si i kumandi i si a fo ko UDP nkoo le mu wo ti. Wo le mu sadly, wo le be n na bankoo kaŋ. So, bii, Ousman Sow la kuwo le be siyaa kaŋ baake ɲiŋ bankoo kaŋ. Ŋa minnu loŋ santo, aniŋ n maŋ minnu loŋ, minnu be duuma, minnu be ke kaŋ duuma. It's very sad. A bee bota fo la noo la. Bari, ali ali hakkiloo tu. Security, ali ali hakkiloo tu. N be muŋ ne la koteke. A police kundaa, a drug enforcement kundaa, a soojari kundaa loŋ baŋ, a para kundaa loŋ baŋ, a navy kundaa loŋ baŋ, you name it. Anything, moo wo moo niŋ i ka faanoo le landi i kaŋ, ko ite ɲanta ke, ite mu service manoo ti Gambia bankoo kaŋ. Ali ali hakkiloo tu. Ali ali hakkiloo tu baake, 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 baake. Ali kana soŋ i ye ali use, i ye a ke joraŋ ti. Luŋ be sii la de, luŋ be a kaŋ naŋ. Ali je miira baake. Billahi wallahi tallahi. Ketuŋ, ketuŋ, maŋ ke saya booroo ti. N ka ɲiŋ fo la n diyaamoo kono, n ka a mee, n ka a fo le waatoo wo, because ŋa a loŋ n be muŋ ne fo kaŋ. Ali kana soŋ i ye ali ke joraŋ ti. Ali kana soŋ i ye ali use, i ye a use. Luŋ be sii la, wallahi, wo luŋ, miŋ be use kaŋ, ate faŋ a maŋ lafi i la de. Wo le mu i jawoo foloo, foloo, foloo to. Miŋ be a fo ke, taa i bankoo luwaa taa i ye a tiɲaa. I ye semboo jaayi moolu kaŋ, i ye kuu ke moolu kaŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo le mu i jawoo foloo, foloo ti. Niŋ a ye a fo i ye, billahi wallahi tallahi, tonora a fo a ye ko ite maŋ lafi nte la. Ite be dimbaa la ɲiŋ bankoo kaŋ de. I be diŋo le tu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ bankoo niŋ bankoo maŋ tara fitina la, bankoo diŋolu dammaa maŋ tara fitina la, minnu be fitinoo kurukuru kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, wo lemu politicienolu ti, minnu ye a loŋ ko i lafita ka siyolu kuŋ fayi ɲoo kaŋ, wo lemu politicienolu ti, minnu ye a loŋ ko i be kuma jawoo le fo kaŋ moolu ma ɲiŋ bankoo kaŋ. Wolu le be fitinoo kurukuru kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali taa wolu address. Ali taa fo le i ye i la diyaamoo ɲaa loŋ, i be miŋ fo la i ye a loŋ, i be miŋ ke la i ye a loŋ. Ali taa moolu nooma, minnu ye a loŋ ko i ye dorokoo ɲiŋ naati ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye i buloo dii, let them pay the price. Luwaa ye a buloo laa i kaŋ. Ŋa je again, Ibrahima Sankare, kayiti kuntindiŋo, nte ka wo le fo, kayiti kuntindiŋ. A ye wo le safee, a ye a fayi foɲolu kono, moolu be wo le karaŋ kaŋ. In response to, i ko i be jaabiroo le ke kaŋ, tuumiri kuwolu la, i ye miŋ fo, i ko tuumiri kumoolu la, minnu ye a loŋ ko bota naŋ Senegalese journalist o bulu. Ɲiŋ dorokoo la, Senegalese dorokoo miŋ intercept. Wo ye kumakaŋ le minnu fo, ko moolu be soto minnu ye a loŋ ko i be mansakunda la dookuulaalu le mu ti, wolu ye a loŋ miŋ ne be keeriŋ bankoo, kuwo bee kono. Itelu be wolu kuwolu bayi kaŋ. Yes, sir. Allahu akbar. M maŋ a loŋ ali ka miŋ je, m maŋ a loŋ fo ali ka miŋ je a kaŋ naŋ, n ka miŋ je a kaŋ naŋ, m maŋ a loŋ fo ali ye a loŋ. N ko, billahi, Gambia la kuwo. Bari ŋa a loŋ ne ko, wallahi falindiroo be ke la le. Aduŋ fanaŋ m be ɲiŋ fo la ko miniŋ, miniŋ, tafal, tafal, tooɲaa be labaŋ na. Ali fata. Alitolu minnu ye a loŋ ko tooɲaa be ali bulu, ali kana soŋ i ye ali la tooɲaa bondi ali bulu. Ali wasa. Ali si, ali hani ali la. N ko, i ye moolu le bayi ɲiŋ security bii. Bii i be Kinta bii, i ye Kinta miŋ bayi. Sorry, sorry, Kinta miŋ resign, sorry. A maŋ ke i ye a bayi, sorry. I beg your pardon. I maŋ a bayi, a faŋ resign ta. Kinta resign ta bii, Kinta be buuɲaa miŋ kono. Kinta be miŋ kono bii. Fo alitelu moo je, wo mu example le ti. Wo mu example le ti. A ye Ala muta. I ko Ala muta duwoo. Miŋ be wo kunna nte wo fo la. Bari ali ŋa haaɲi, ali ŋa silaŋ, ali ŋa dankeneyaa. I niŋ tooɲaa be i bulu, wallahi, loo le tooɲaa kaŋ. Niŋ i ye i bayi a kaŋ, i si a loŋ i si kuŋ si sumayaa. Those days are gone again. Moo kana silandi, i ye ali intimidate, ali ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko a be moolu toora la ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ ali ye luwaa tiɲaa, ali be bankoo la moolu toora la. Because luwaa naata ka moo bee protect. Banku diŋ wo banku diŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ. I la soto feŋolu, i la lafinna kuwolu, i taa dulaalu niŋ i bo dulaalu, i taa free movement, freely, moo bee tara buɲaa niŋ horomoo kono. Luwaa ye wo londi jaŋ. Moo wo moo ye wo nakari doroŋ, i ka moo le toora. Barrow, minnu ye a loŋ ko bii i be kafu kaŋ Barrow ma. Atolu failed politician, wala ɲiŋ te ko, atolu minnu ye a loŋ ko i ye a reject, ali ali hakkiloo tu de. Ŋa a loŋ ne ko doolu bi jee wolu, i ye wolu tara, i ye wolu groom le. Wolu fo olu si taa, fo olu si muru, because i niŋ wolu le wo le fo. Wolu taa, wolu maŋ ke moo kuta de, wolu kana samba Dawda de, i muruta, i bota daamiŋ i muruta wo le to. Bari n si miŋ lafaa wolu kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko, ali lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana lamoyi niŋ jusoo la. Politicien wo politicien, i laata Barrow kaŋ, i ko i ye a miira ko Barrow mu moo kendoo le ti, wo Barrow mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ bankoo samba la, kuwo bee, ka ɲiŋ kuwo bee taa ka a fo moolu ye. After ite kiliŋ naata i ye kumoolu fo miŋ le, i ye kumoolu miŋ bee fo moolu ye about Barrow. Luŋ be sii la i be maloo la baake. Luŋ be sii la i be dooyaa soto la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ite la maarii la politikoo faŋo be tiɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ fo faw. Because moo te i trust la. You have a choice now not to think about today. Saama miira. I no do i dunta political field. I maŋ miira ko i be lafi la ka to stop where you are. Because politikoo, niŋ i ko i lafita bankoo, you want to make a change, it's a sacrifice. I ka taa le, i taa, i taa, i taa, a be diyaa la le a ye kuyaa, a be diyaa la le a ye kuyaa. Niŋ ali kafuta Barrow ma bii, saama siniŋ Gambia diŋ sawoo be loo la ali ma de. Kaatu Barrow ye janfaa le ke ɲiŋ bankoo kaŋ. A be ali bee kiliŋ kiliŋ janfaa la le. Ali moolu ɲininkaa minnu ye a loŋ ko i kata kuwo ke Barrow ye, i ye i niyo landi Barrow palaatoo kaŋ Barrow ye. Ali i ɲininkaa, i be a fo la ali ye le. A ye wolu bee janfaa le bii. There is no guarantee ko a te ali duŋ janfaa la. Because a be miŋ yitandi kaŋ moolu la hani bii miŋ to, a maŋ change. Alitolu miŋ ye a loŋ ko ali lafita ka Barrow dadaa, niŋ a ye kumoolu tiɲaa, a ye kuwolu ke, alitolu spin doctors, ali foɲo, ali te Barrow dadaa noo la. Time is up. Gambia diŋo decide le fo ka pare. Kuu jamaa be tiɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo ye a fo n ye ko, a ko n ye ko ndeysaan, a ko n ye Mr. Konaté, n ko a ye naam. A ko n ye ko ntelu saayiŋ ntolu buka dookuwo ke. N ko a ye, what do you mean buka dookuwo ke? A ko n ye, ntolu saayiŋ bi jaŋ, i ka tara siiriŋ ne the whole day. Civil servants olu, i la department olu to, all day almost. I buka tara dookuwo la. N ko a ye fo duŋ ɲiŋ, fo civil servants, fo i dunta politikoo le baŋ, fo i ka taa politique, fo i be busy niŋ politikoo le baŋ. You just don't know. There is no accountability system. Ali ye a miira ko ɲiŋ bankoo be, how you think we can be productive? These are the challenges we are faced with. And niŋ ŋa ɲiŋ election o ɲiŋ, niŋ tere ko moo the right person naata naŋ, billahi wo bee be tambi la, wo bee bo la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Keloo doo be moo doolu kaŋ bii. Wolu be soobeeyaa miŋ naati naŋ jaŋ, doolu ko i tanoo soobeeyaa, because i lafita ka tara siiriŋ moolu kuŋ kaŋ doroŋ. Wolu ka tara siiriŋ moolu kuŋ kaŋ doroŋ, ka moolu kunaŋ doroŋ, ka moolu domo doroŋ. Wo le si a tinna doolu ko ɲee baalu bankoo. Moolu be office olu kono, armchair kono, wolu be tara siiriŋ doroŋ ka doobaalu domo doroŋ. Wala ntolu doobaalu doolu, wolu doobaalu diŋ, wolu le be faariŋ prison. Wolu le be faariŋ prison o kono, because i maŋ dookuwo soto. Petty crime olu siyaata, i ye i muta i ye i samba. Suuɲaari baa miŋ ye a loŋ ko drug dealer faŋ, i wolu hayina yaayi la n na bankoo kaŋ. I be tikaa tikaa la niŋ moto baalu. This is the Gambia we have. Doobaalu bii, wolu diŋolu, wolu le be hayina taa kaŋ, niŋ i taata bii taa, wolu maŋ tara dookuwo la, i ka taa bee ke night club olu to, ka tara jee fo fanoo ye ke. I maŋ i faŋ nafaa, i maŋ moo nafaa. Because of the policy we have. Because of the education policy, because of what? Because of youth policy, because of what? Ɲinnu buka haŋ maŋ feŋ ne soto ɲinnu. They have run out of ideas. They don't want to improve on the economy. I be bundaa bundaa la rek, i be bumbaayaa la rek. Ka moolu nakari doroŋ. I ye bojotoo, niŋ i ye a bojotoo doroŋ, i te soŋ, i te hina la doobaalu la. I maŋ suula soto doobaalu la, i maŋ hina ntolu la, i maŋ muta feŋ ti. I la doroŋ, i la fenkoo, i la bojotoo bee mu miŋ ti, wo le mu i la boys clubolu ɲiŋ ne be jee de. Clubolu jee. I ka bankoo la nafuloo baŋ faŋ bee, faŋ kiliŋ bee samba itelu le. Wo le tinna, i ko Barrow kodoo miŋ samba, bari i ko a la chief financial fenkoo, Mambury Njie, kodoo miŋ be wo bulu, wo te Barrow bulu. M be la kuwo fo bala faat. Moolu le dookuwo ke ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye kuwo bee ke ɲiŋ bankoo kaŋ. A fele, partiyo doolu be ɲiŋ bankoo kaŋ. N maŋ tara jaŋ politique party le, partisan politique wo le jaŋ. But m be giving an example of UDP. UDP, kabiriŋ 1996. I ye i la partiyo londi ɲaamiŋ, partiyo diŋolu le ye i la partiyo balundi fo be bii tiloo miŋ to. Bii, m be jumaa le, m be jiibeeroo la, Gas Chapter, over 1 million dalasis ka a dii partiyo la. M be wo fanaŋ lamoyi kaŋ, ŋa a je New York chapter fanaŋ, over 1 million dalasis ka a dii partiyo la. France ɲolu, you name it, other chapters, the same thing. These are example. UK chapter, wolu fanaŋ. So, ɲiŋ bee ke kaŋ teŋ, political party jumaa le ye ɲiŋ ke noo? M maŋ a fo ali ye a lamoyi de, ɲiŋ maŋ ke partisan politique ti de. M be feŋ ne naati kaŋ, m be kuu le naati kaŋ jaŋ puru ali si a faham. Wo moolu minnu ye wo kodoo miŋ bee kii, i ye a bondi i la hard earned respected income le to. I ye a bondi i la from their hard earned money le to. Bari m be diaspora fo la, minnu be tubaabu, minnu be bankoo faŋ kaŋ de. Kaatu there was this 25 dollars challenge fanaŋ, moolu respond. Ŋa muŋ ne fanaŋ je, foundation ɲiŋ miŋ je la, a keta stadium o to, moolu respond. UDP be la kuwolu ke kaŋ teŋ ne fo ɲaama. Kabiriŋ 1996, UDP ye bureau loo dulaalu to taariŋ. Aduŋ i maŋ daŋ wo la, committee kono taariŋ dulaalu to, ka boholoolu ke, ka moolu, committee maakoyi boholoolu to, aniŋ kuu jamaa social activity, ka moolu maakoyi. Niŋ i ko ali ŋa ɲiŋ keta jaŋ ne, tiɲaaroo keta, i ka respond le. Ka bo market disaster, aniŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ. Saayiŋ wolu ye politikoo bee ke throughout. Moolu naa just last minute. I ko i naa itelu ye a mira ko itelu le ɲiŋ bankuŋ noo, itelu le bankuŋ dookuwo noo moo bee ti, itelu le ɲiŋ bankuŋ kanu moo bee ti, itelu le fanaŋ le, itelu le ye a noo moo bee ti. Wo be ke noo ɲaadii le? Political party ka maintain a maŋ easy de. Moo bee te a noo la, niŋ jamaa te i bulu i te a ke noo la. Bari muŋ ne keta, doolu fanaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko hani tara ko ŋa a feel ko comme dooɲoolu siifaalu. Wolu meeta politikoo kabiriŋ since day one. Wolu fanaŋ meeta kurukuru la de. From their meager resources, i ye wo bataa bee ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ. GDC naata jaŋ saayiŋ, a maŋ hami baake fanaŋ. Wolu fanaŋ hani be miŋ to, wolu fanaŋ be i la kuwolu la. I be i la kuwolu, kodoolu nafuloo kafu kaŋ ɲoo ma, i be i la kuwolu la. Jee, moo naa miira ko saayiŋ, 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 wolu fanaŋ maŋ political party, because muŋ ne keta, the cost of running that, all that. Sometimes you have to be charitable. I ka kuwolu minnu ke moolu ye taariŋ taariŋ. Bii, moolu naa ɲina wolu bee la, i ko moolu doolu naata, haa, wolu ye a noo moo bee ti. Gambia, ali ŋa ali hakkiloo tu. Ali ŋa ali hakkiloo tu Gambia bankoo kaŋ. This is what they call, naata maasa la bukoo naata koteke. Usurp, stealing a country. Moolu la kata kuwolu, ali ka i dooyaandi ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Moolu ye kuu baa le ke ɲiŋ bankuŋ ye. Wo politikoo miŋ ye a loŋ ko wo le ye ɲiŋ bankuŋ samba, wo le suturoo be ɲiŋ bankuŋ kaŋ throughout. Bii palaasoo niŋ buŋ kodoo ɲiŋ kuu nafuloo ye kuwo ye a tinna ko ali ɲina wo bee la, ali wo bee dooyaandi ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Saama bi naa le, saama bi naa le. Wo moolu niŋ i naata, it's gonna be a different Gambia de. It's gonna be a different Gambia de. Moolu ye loota ɲiŋ bankoo ye investment ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ. I ye i la kodoo invest ɲiŋ bankuŋ kaŋ. I maŋ taa Dawda ndiŋ. I ye kuwolu ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Been very generous and very hospitable. Ali kana wolu dooyaa. Ali kana wolu bula feŋ ye. Ali kana wolu ɲawundi. Moo kana naa kuu naati naŋ kodoo kaŋ, kuntundiŋ kuŋ kono to. Ŋa wolu ɲaŋ, ŋa n koo dii wolu la, ŋa miira ko wolu te ɲiŋ bankuŋ topatoo. Wolu le ŋaniyoo miŋ soto ɲiŋ bankuŋ ye. Think about that. Seku Umar, m maŋ a loŋ fo Seku Umar bi jee, niŋ a tara ko Seku Umar bi jee, a si line-olu taa noo from Gambia, from radio to, niŋ miŋ be n lamoyi kaŋ radio to, ali si line-olu taa noo jee le, walla niŋ a tara ko ali maŋ tara, ali si line-olu, let me know, Seku Umar. Moo be radio to, ali si line-olu taa noo jee le. Ŋa jiibee. Okay. Sorry, sorry. M batu, m batu, m batu, m batu, m batu. One second. Salam. Salaamu aleykum, baadiŋ. Hello? Hello? Naam, salaamu aleykum. Mister Konate. Yes. Suumoolu le. I bee be jaŋ. Konate. Tana wo tana te. Yoo, nte le mu Seku Jallo. Seku Jallo, i ka call ke muntoo le? Germany. Germany. Last time, nte le ŋa CFA problem o koyi nuŋ. Oh, yeah, yeah, yeah. Go ahead. Yes, yes. I remember. I ye a loŋ meŋ be keriŋ Gambia, niŋ m maŋ baadiŋyaa kuwo le bondi n na kuwolu kono, n na bankoo te taa ɲaato. Ok, Mambury Njie ɲolu siifaalu, i ɲanta i la kuwo jiibee la baake le. Wolu ye maafiyaa le kara i la finance kono. I be bankoo, niŋ itolu ye i la financial bill samba naŋ, itolu ɲanta jelu le suuɲaa la jee. So, wo le mu itolu la, wo le mu a la tactics ti daal, nte se miŋ fo noo. So, therefore, Gambiyankoolu ɲanta careful la Mambury Njie ɲolu siifaalu to le. A maŋ ke ko député le, enveloppe député le ɲanta wolu le soto la n na député buŋ kono. So, ite député ko i ko ɲiŋ, ite maŋ a loŋ kodoo ɲiŋ be duŋ na daamiŋ, a niŋ a be funti la ɲaadii, ite ye a sign, i maŋ naa sign jee wo kodoo miŋ bota a keta daamiŋ, ite maŋ wo je. Saayiŋ kodoo goyi naŋ bora ko kodoo kotenke ka a dii a la. We should have to use our brain. So, Gambiyankoolu, nte buka understand miŋ be keriŋ Gambia. Niŋ i be Gambia le fo i ka, ite faŋo i buka understand moolu ka maaɲi miŋ maa la. Okay. A diyaamoo siyaata, a diyaamoo siyaata la, wallahi i be miŋ fo la fo saama, Ala ma Ala ye n deemaa doroŋ. Ala muta duwo daa, nene buka buwo domo, because i ye a kuwo dasa doroŋ, nte be a fo la le. M maŋ lafi wo fo la de, bari buwo. M maŋ lafi wo fo la, buwo. Because i ka a fo Musa Mbella, Yaya Jammeh ye a bayi le, a ko ate miŋ bayi, hani wo niŋ Ala be kuyaa, ite doo ko doroŋ, kabiriŋ i ye Musa Mbella bayi, saayiŋ a be ɲaadii? Haa? I la place baa le. Yaya Jammeh fele, ate be a la place baa to, hani a la karaŋo la neema. Hold on, hold on, m be feŋ ne lamoyi kaŋ, 1 second. Ok, m be miŋ lamoyi kaŋ jaŋ, m be a maarii la feŋko le, a la identity le protect kaŋ. Bari a ka munta m be miŋ fo kaŋ jaŋ, a maarii fanaŋ be wo le sembentuyaa kaŋ. A ko n ɲe ko, you are right de, a ko n ɲe m maŋ a loŋ i ye ɲiŋ soto muntoo le, bari a ko n ɲe ko, a ko ɲiŋ drogue kuwo ɲiŋ, a ko ɲiŋ compensation ɲiŋ meeta le de, about 4 to 5 months ago, ɲiŋ compensation naata le. Bari saayiŋ ne mu, i la ɲaatonkoolu naata koolu taa la, bari jamaa jamaa i la management, top management, wolu le faŋo ye wo siyaa. So bari ɲiŋ junior officers olu, i ye a pick and choose le, i ye a dii, i lafita a dii la miŋ na, i ye a dii wolu la. N ka a la ɲiŋ ti. Ɲiŋ ne be Gambia. Ntolu la mansakundaa, suusuu mansakundaa le mu. Suusuu mansakundaa le, a buka musoo la teki la, i ka miŋ ke sibiti wo sibiti. Because i be turuŋ kaŋ moolu la le. Yeah. Nte, Ala ma n deemaa la doroŋ, Ala ma Gambia bo la ɲiŋ buloo kono, Ala ma a duŋ na bulu kendoo kono. Ala niŋ Rasulu horomoo. A bari ɲiŋ Gambia kono, ɲanta ke a kuya, n daa la bankoo moolu, because i ye a loŋ ne, i la manipulation warata baake le. M maŋ pare ka bankoo fo, pour niŋ ka ko miŋ ka naa Gambia, mais moolu ɲanta i kuŋo yele la le. Because i niŋ moolu, i be a make sure kana puru safe, because surround area bee be safe. Itolu be lafi la ka i niŋ Gambia nuŋ, nte m banna. Abaraka baake, thank you, thank you, thank you. Okay. Banta Keita taata, Banta Keita te je la. Moo fanaŋ ye a fo n ko Misa Kura, a ko n ko Banta Keita te je la. Banta Keita baŋ, a ko Banta Keita maŋ exist. Bari bii, ɲinnu fele, i ko i ka ntolu la moolu la jooyi, 3 million na, i ye ɲiŋ dookuu le ke. For what they haven't even done. Atolu député wolu, ali ye ɲiŋ ke noo ɲaadii le? Wo le a tinna député buŋ kono, niŋ a maŋ ke moo dantandi député kono, ali i bee bondi. Ali i bee bondi. Député wolu maŋ nafaa, ɲiŋ député moolu, moo jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko i nte sani. Ali ɲiŋ ke noo ɲaadii le? Ali ɲiŋ ke noo ɲaadii, ɲiŋ ka ali nene noo ɲaadii le? Muŋ na ali buka bula kuwolu muta, ali ye kuwolu kisikisi, ali bula kuwolu nooma. Ali niŋ ali moolu ka kacaa. You go to your surgeries, ali niŋ moolu siyaa le ka kacaa. Niŋ i maŋ kuwo doo loŋ, ali te si a loŋ. Ɲiŋ bee be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Mambury Njie. This is the, a ye ɲiŋ ne master. A ye ɲiŋ ne master. Miŋ ye a loŋ ko, noto bankoo la finance minister ɲanta ka muŋ ne ke? Foloo, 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 i la dookuu ɲoŋ foloo, foloo, miŋ ɲanta ka muŋ ne ke la. Ka bankoo la, ka fiscal discipline naati ɲiŋ bankoo kaŋ. Puru ɲiŋ kamma la, n soto buloo aniŋ n soto feŋolu, we cut our coat according to our size. But fanaŋ, to make the Gambia economy a more competitive economy. Ka a je ko moolu si naa le ka investment ke ɲiŋ bankoo kaŋ, because muŋ ne keta, i private sector, i ye wolu le incentive, i ye wolu le taa, ka wolu sembentuyaa. I la budget o ke i ɲaa la, ɲaa miŋ ye a loŋ ko, daa miŋ ye a loŋ ko, na critical sectors ɲolu. I si wolu sembentu ɲaadii le puru ka bankoo la economy ka boost. Bari niŋ ite be looriŋ, ite mu finance minister miŋ ye a loŋ ko president lafita komi ka president taa, ka feŋ dii president la, ka president foloo bribe. M be ɲiŋ ne fo le, haa, president, m be ɲiŋ ne dii la, ite faŋ si ɲiŋ soto noo le, ɲiŋ faŋ be ɲiŋ, n si ɲiŋ account le, in fact, luŋ wo luŋ, n si 150,000 dollars dii la, ŋa a ke dépense o ti. Niŋ ali ye president foloo bribe, ali bota ali naata député wolu bribe, ali bota ali naata na dookuwolu na security foloo bribe, ali bota ali naata muŋ doo fanaŋ, ali karoo de sefoo bribe. Allahu akbar, e Mambury Njie. Cey! Allahu akbar. Ntolu. Ntolu. So ɲiŋ moo fuloolu. Ousman Sow, a maŋ tara bankoo la security taamoo la de. Ousman Sow be politikoo la. Politikoo miŋ ye a loŋ ko, m maŋ a fo ko komi partisan, komi ka taa ko, ka a fo moolu ye ko, no, a maŋ tara a fo ko moo Barrow, kartu fay Barrow de, a maŋ tara ke kaŋ de, ali si n na kumoo lamoyi niŋ hakiloo la. A be politikoo miŋ ke kaŋ, nte la hakilintayaa miiroo to. Duuma politikoo. La ilaha illallah. E Gambia. Duuma politikoo. Bari atolu miŋ, atolu governors ɲolu. Atolu miŋ ye a loŋ ko ali niŋ Ousman Sow ɲolu be sii la dulaa kiliŋo to. Atolu moo kummaalu, i be minnu kumandi, i be sii la, i be kumoolu fo la le, ali ali hakiloo tu de. Bii be kee la, saama be sii la de. Somewhere, somewhere, somehow, a ye a loŋ ne miŋ be fota dulaa to, a ye a loŋ ne miŋ be ke kaŋ. Luŋ be sii la, i si i miira wo luŋo la de. I be koroo dii la le muŋ daliila le kamma la, fo a niŋ bankoo la luwaalu taata le baŋ, i ye i bula miŋ na, fo ate ye ite faŋo foloo ye i faŋ jakandi de, ite bankoo diŋo. Fo i be palaasoo to baŋ, fo i te palaasoo to. Bari i ye i bula kuu wo kuu la, i faŋ ɲininkaa. Ɲiŋ duŋ faŋ, ɲiŋ be miŋ ke kaŋ teŋ. A nice le baŋ, ɲiŋ faŋ kodoo bota muntoo le, walla ɲiŋ kuwo, ɲiŋ kumakaŋ faŋ bota muntoo le. I ye m bula miŋ na ko ŋa a ke. A niŋ bankoo la luwaa taata le baŋ fo a niŋ bankoo la luwaa maŋ taa. Niŋ i maŋ a loŋ, mu ɲininkaaroo ke. Niŋ i maŋ a loŋ, ɲininkaaroo ke. Niŋ ɲinnu ye i bula kuu wo kuu la, janniŋ i be duŋ na kuwo kono, janniŋ i be bula, janniŋ i be kuwo ke la, ɲininkaaroo ke. Don't trust people these days, especially those with power. Miŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ moo siifaalu miŋ ye a loŋ ko, time and time again, i ye a yitandi moolu la le, kene baatu. Nte maŋ a fo de. I faŋ le ye i faŋ waaɲaara. I faŋ la kumakaŋ be sayindi kaŋ wolu le kaŋ. I ye miŋ fo ntolu le TRRC ɲaatilintoo la. I ko i ye miŋ fo, i ye miŋ ke, i ko a maŋ soto. I ko a maŋ soto. I ko i ye kuwolu minnu ke, a niŋ siloo maŋ taa, i faŋ le ye i faŋ muta wo to, i ko a niŋ siloo maŋ taa. I ko i ye miŋ fanaŋ fo, a maŋ ke tooɲaa ti. Kabiriŋ Gorjum Bubu, i naata Ousman Sow. I faŋ le ye a fo. Nte maŋ a fo. So from that evidence, fo ntolu ɲanta laa la ɲiŋ ne la le baŋ? Ɲanta laa la ɲiŋ ne la koteke baŋ? I be palaasoo miŋ samba kaŋ, i be a samba kaŋ ɲaama le baŋ? The office of the president. Minister bi jee le miŋ ye a loŋ ko maraliŋ interior. Minister bi jee le miŋ ye a loŋ ko maraliŋ na to duŋ, na dulaalu to taariŋ mansakundaariŋolu la, bayiri ite ko hani governors ɲolu, wolu bee bi jee le. Wolu maŋ taa ɲiŋ too la de. Wolu maŋ taa kuwo le ke. Ŋa security teamolu soto jee le, parliamentary committee bi jee le, miŋ ye a loŋ ko they have different parliamentary committees. Bankoo la security kuu te a la. Miŋ mu ntolu la security threat bii, wo le mu drogo ti. Bari bii, wo drogo ɲiŋ fo le maŋ tara, fo le maŋ a tinandi ko bii mo we have seen crimes miŋ ye a loŋ ko maŋ tara je la ɲiŋ bankoo kaŋ. And they are not just, a maŋ ke coincident, a maŋ ke by accident de. Wolu naata because of muŋ ne keta, miŋ be taama kaŋ bankoo kaŋ. Fondinkewolu be kuwolu miŋ kono, be alhaaloo miŋ kono, be balafaa miŋ kono. Bituŋ, m maŋ a loŋ fo moo be radio to puru ka layinoo yele, bari niŋ i tere ko, ali si kumandiroo ke, n fanaŋ ŋa number ke screen o to saayiŋ teŋ. N si few calls taa, then ŋa naa programme kumfa. Bari n naata ɲiŋ ne la puru ka moolu hakkiloo bulandi. N na jijaŋ wo lemu, ka waati wo waati ka moolu hakkiloo bulandi doroŋ. Kuwolu le ali le miŋ loŋ fo ka pare. Ok, bari ŋa ɲiŋ taa. Salaamu aleykum, baadiŋ. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nte too Matida le ti. Matida, bisimilahi. Matida, Matida, diyaata baake, diyaata. Matida, calling from where? UK? From Birmingham. Haa. Okay. Bisimilah, Matida. Haa, nte de Gambia politiko de fo a la stress wo de. A stressful de, bari saayiŋ, ali ŋa na moolu kacandi doroŋ. Wo le mu n na maa bee booroo ti, ali ŋa na moolu kacandi doroŋ. Haa, moo kana jutee be meŋ na. Yeah, i ye a loŋ ɲiŋ moolu, they don't have agenda. So nte la miiraloo mu meŋ ti at this point, ntolu la focus ɲiŋ ɲanta ke ka moolu karandi kende ke on the agenda, m be muŋ ne ke la, niŋ mansakundaa naata muŋ falindiri siifaalu le be ke la. Because i ye a loŋ niŋ moo ka kaŋo le la, a ka wuli a fo le, it makes you react certain way. At the moment, i be wo politics siifaalu le use kaŋ. I ye a understand, i be kumoolu fo la mennu ye a loŋ ko a maŋ soto, so that people react, and i lafita wo reaction wolu la, and it will portray like ite mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko you are aggressive, you are this and that. You understand? And nobody wants to work with such person in their government. So nte la miiraloo to bii, moolu ɲanta focus la on that. What do we do, for example, Arabic school student olu? Because in the Gambia, they are left behind. Moolu ye i tu kooma le, most of the skills sector. Because itolu government ka lafi ka ɲina i la kuwolu la le. Bari niŋ focus la such environment like that ko niŋ mansakundaa naata i be ɲiŋ ne ke la Arab school dindiŋolu le, ɲiŋ ne be ke la skills olu be jee. I be a je la ko hani i pareeta jee, i si taa noo le i ye dookuu ke maybe in the health sector niŋ i lafita wo la, i si ke noo doctor ti or anything. Bari there is nothing like any plan in place for wo moolu siifaalu. So na focus ɲanta ke la wolu le la. Aniŋ agriculture, mennu be sanpoolu la, ɲanta i empower la ɲaadii le, ɲanta i develop la ɲaadii le, and things like that. Ŋa skills olu gena encourage. Because skills olu, niŋ i taata banku doolu to, i la fondinkewolu ye i dundi school, skills olu, i si i faŋo employ noo le, niŋ a tara i maŋ dookuu soto mansakundaa. Bari ntolu la government presently, ɲinnu bee laata jee. You understand? So at the moment, i bee be nendiyaa la, moo bee be a fo la ko ɲiŋ keta teŋ ne, ɲiŋ keta teŋ ne. So personal attack is coming, wo be moolu gena confuse kaŋ. So nte fee ŋa n jusoo ɲabo. Comme it's not easy, bari muɲoo aniŋ sabaroo, ŋa diyaamoolu fo moolu be meŋ moyi la. Because kunuŋ ŋa i la diyaamoo lamoyi le niŋ fo ɲiŋ, which is very disturbing. M maŋ understand wo foɲaa. Lafita, nte faŋo m be ɲininkaaroo fo whether there is any legislation or any law in the Gambia meŋ ye a loŋ ko a si wo moo siifaalu samba noo luwaa ɲaatiliŋo la. Because i ka meŋ fo, a si kuu doo wulindi noo Gambia kono. You understand? A ka hatred le build naŋ, a be siyoolu jahasi la ɲoo kono. Wo maŋ beteyaa, ntolu le mu siita, ntolu le ka intermarry, ntolu le be ɲoo kono, all of this one. So, nte fee na focus ɲiŋ, we should energy ɲanta ke la moolu mennu ye a loŋ ko still they have doubts. Mennu ye a loŋ ko they don't believe in our policy. And then we sell that policy for them. Nte fee wo le mu nte la idea ti daal. Yeah, a mu tooɲaa ti. Abaraka baake. Haa, abaraka, abaraka, abaraka. Okay. Okay, let me see. Okay, hani kabi, Ka ali tentu ka ali jayi, a la kumoo sense make baake le. Salaamu aleykum, baadiŋ. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wulaaroo be ɲaadii? Wulaaroo be jaŋ, i too diimaa? Nte too mu Salifu Sonko le ti, m be Sterling, Italy. Ok. Yeah, m be la programme follow kaŋ teŋ. Yeah, it's very sad for Gambia, definitely. Ɲiŋ mansakundaa, we have to try, all of us, moo muŋ ye a loŋ ko i ye moo soto Gambia, i ye a try, i ye a sensitize, ŋa ɲiŋ bankoo bondi jee. If not, m be m faŋ je la faŋ kono muŋ ye a loŋ ko siniŋ somoŋ, n te moo blame noo la, m be m faŋ ne blame la, you know. Yeah, it was very sad because nte disappoint daameŋ faŋo to, ite ko i mu opposition o ti, i ko i ye mansakundaa je a be dookuwo kaŋ a maŋ beteyaa. So ite meŋ la qualification o soto, ite ko saayiŋ, i ye ite reject. Instead of i ko batu ŋa taa la ɲoŋ opposition o kaŋ, because ŋa ɲiŋ bondi jee a be dookuwo muŋ na ŋa kana wo la. Ite ko saayiŋ i ka taa wo le endorse. So ite, do you think that if you want to come back to the Gambians again, to show your loyalty to the citizens, are they going to believe you? No, no, no. That should be considered. Definitely, it's very sad, my brother. I ka i faŋ ne neenee, i ka i faŋ ne neenee, i maŋ tara moolu neenee. I ka i faŋ ne neenee, because saayiŋ ite muŋ be i nooma, wolu le fo ɲanta wise la. Nte saayiŋ ŋa ɲiŋ muŋ endorse teŋ. So what kind of human being is he? Ite ko moolu ye ko ŋa ɲiŋ bondi jee, ŋa moo doo samba, ŋa ali londi. So saayiŋ ite ko wo be dookuwo ke la, aduŋ ite ko wo be dookuwo ke la, saayiŋ muŋ na i be wo ke la teŋ? It's a question mark. Definitely, it's very sad. Me, I'm very disappointed to my former commander, State House commander, you know, General Bojang. He really disappointed me. Biriŋ ŋa a je bii news to, i ka a feŋke, ŋa text, okay, a maŋ reply yet. So, n naata, n ko a ye ko then that is very disappointed. N ko a ye ko you really disappoint me, definitely. Because ite ko mansakundaa maŋ dookuwo le, i lafita wo bondi la, saayiŋ i ka taa wo endorse. Why are you agencing him at the first place? You know, others, some of these political parties, ŋa a je le ko, they want position at the government. They don't know how best they are going to have position. Then they say, let me against him when we lose, you know. So, niŋ feŋko de, i be dulaa feefee kaŋ. So, I'm really disappointed, definitely. 84 GNU, naata nuŋ, a ye police de faŋo serve, naata then serve ko civil, nte te a blame la, because itolu la feŋolu. But ite as a professional soldier, and then diploma of over, at all, i taata fo Saudi Arabia as an ambassador. Huh? It's very sad, definitely. Almu Ala ye m bee bondi rek ŋa bo ɲiŋ bankoo kono, you know. Inshallah. Like, yeah, m be duwaa rek ŋa Ala daani, Ala ka ate le joŋolu bondi la ti, ŋa daani rek ŋa bondi mansakundaa kono. Yeah, because bii moolu be bankoo kaŋ, i maŋ baadiŋ soto duniyaa, overseas, what they are facing is very sad, you know. Yeah, so, Abu Balfa, ŋa Ala daani rek ŋa bee tu Ala bulu, you know. Abaraka baake, abaraka baake. All right, thank you very much, Mister. Ok. Ŋa text doo le soto saayiŋ teŋ. La ilaha illallah. Niŋ ali ye moo doolu je wuri la Barrow nooma, i maŋ tara wuri kaŋ de, kodoo le be wuri kaŋ. So Barrow wants to use money. Barrow wants to use money. Barrow use money. Gambia diŋolu, ali kuu ka ali faŋ na. Allahu akbar. Moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ i loŋ, wo le fasila na. Wo ye naa ko m be kodoo dii la, i ye a miira ko wo ye ite kanu le. Wo ye a miira wo lafita ite la le. A be dundi kaŋ kuu le to miŋ ye a loŋ ko ndeysaan, saama sene be nimisa la. Ali ŋa hakkiloo tu baadiŋolu. Salaamu aleykum baadiŋ. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Konaté. Naam, jumaa le, too diimaa? Ibrahima le, Sanyang, New York. Yo, bisimilla, Mister Sanyang. Ka programme be diyaariŋ. Abaraka. I ye meŋ fo, wo le kumoo ti, meŋ mu kumoo tooɲaa. N na bankoo be ɲaameŋ, you know, niŋ ŋa m bee m buloo laa ɲoo kaŋ ŋa n na bankoo bondi. Niŋ wo nte n na bankoo fele a be sink la. Kunuŋ ŋa live video ke ŋa meŋ fo, kendewo meŋ bota diyaamoo la, wo le. Ite ko. Ite ko president meŋ be jee, bankoo bee tiɲaata le, bankoo bee tolita le. Ite ye feeroolu le, i be bankoo dadaa la meŋ. Ite ye Gambiyankoolu liimaayandi wo la, because i ye a tandi ko bankoo bee tiɲaata le. Loo niŋ Barrow teema, i ye ite la party faŋo fenke. Hani i maŋ effort ke ka taa IEC ka kuwolu ke. Ite niŋ Bori Baa ye ko i ye U-turn taa ka taa, i ko ka taa wo president le endorse. Ite ko president meŋ maŋ kaati, meŋ ye bankoo bee tiɲaa. Gambia, I think we need seriousness in that country, man. Duŋ niŋ i naata a jiibee, a ka ke moolu le ti mennu ye a loŋ ko ŋa jikindiŋ soto. You know, all of the sudden, ite ye U-turn taa, ite ko meŋ ye a loŋ ko a ye bankoo bee tiɲaa le. I don't know, i faŋo ka i faŋ je ɲaadii le, you know. Siniŋ saama niŋ ite naata i muruta naŋ ntolu kaŋ, m be ite jiibee la ɲaadii le? We will not listen to you, man. You know, wo luŋ Pa Modou nana ɲiŋ fo long time ago. A ko ɲiŋ meŋ bi naa ke la, niŋ fenkoo siita, ɲiŋ ministeriyaa ɲinoo patindiŋ jamaalu le bi naa. I si a je ko a miŋ jiyolu. A ye meŋ fo exactly wo le be keriŋ teŋ. You know? Wo le ye a tinna wolu ŋa example o taa, Home Digital FM faŋo. Comme Seku Umar Dem suutio. So nte niŋ ite, Lamin Konate be jee. Ŋa feŋ taa jee, ŋa suuɲaaroo. Seku Umar ka naa ntolu bee kumandi, a ka kumbu, a ka sisoo konkoŋ n ɲe. Haa, suŋolu le ye suuɲaaroo ke jaŋ. Ite meŋ ɲanta nte niŋ Lamin Konate bee kuluu la, ite maŋ ntolu kuluu. Ite ka naa i ka kumbu, i ka woosi ntolu ye. Adama Barrow ko jambandoo le suuɲaata. Adama Barrow ka naa muru ntolu Gambia noo la, a ka loo n ɲaato, a ka sisoo konkoŋ, a ka kumbu. Ka a fo n ɲe ko, haa, i ye jambandoo bee suuɲaa. Mennu ye jambandoo suuɲaa, i ɲaa bee le, i maŋ i buloolu muta, ite ye i sindi maayo. Ntolu ko ŋa n na bankoo tu wo bulu. Moolu ka naa loo, i ka a fo ŋa n na bankoo tu wo moo siifaa bulu. No, Gambia, ŋa ɲoo neenewo tu jee, man, ŋa n na bankoo bondi, man. For good, man. Niŋ ŋa bankoo tu ɲiŋ kendiŋo bulu, n ko, m be ɲaa baa la. Moo meŋ si wo ke noo. I mean, no, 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 no. It's so unfortunate, man. But Gambia, niŋ ŋa Gambia wo tu Adama Barrow bulu. Oh, that's it, man. Ite sanji 5 damma, damma, damma. Million 100. Mr. Sanyang, Mr. Sanyang, m be i la kumoo kuntu. N ɲaa ye alimaamoolu fanalu je, alimaamoolu fanalu. I ko alimaamoo doolu. M maŋ a fo a bee de, i ko alimaamoo doolu fanalu taata sii ka kumoo bee fo. I ko ite ye a je a be dookuu kendoo meŋ na. A mara, kodoo maŋ tara, ɲinnu maŋ tara diyaamu kaŋ de, kodoo le ka diyaamu. Ɲinnu meŋ ka a fo ko Ala, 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 Ala. Saayiŋ. Allahu akbar. Anduŋ i ye meŋ fo, wolu ɲaa be kuloo le kaŋ, i ɲaa be Quran kuloo le. So wo faamaalu meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wolu nafaa la, ite, i ka wolu faŋo nakari. Ko i ka tu meŋ fo la doroŋ, comme nakaroo. You know? Ite alimaamoo faŋo be, ite faŋo be doobaalu nakari la, ite alimaamoo. I ɲaa be tooɲaa. No, Mr. Konate, man, n na bankoo, we need seriousness. Nduŋ a maŋ ke hani ɲiŋ karannaalu le ti faŋ. Ko i ye ɲiŋ meŋ fo, n na diina kuntonkoolu faŋ, we need seriousness. N na soojaroolu be jee, n na soojaroolu be jee, wolu faŋo saayiŋ nte maŋ respect faŋo soto jee. Biriŋ Yaya Jammeh be naa. I ye a loŋ biriŋ a ye bankoo taa, a ye ɲiŋ ne ke denkiloo ti ko rampant corruption and security fanaŋ, comme wo tumoo ŋa meŋ understand ko, fo Nigerianoo le, fo Ghanaian soojaroo, i ye a loŋ wolu le be Gambia. So ate ye wolu le ke daliiloo ti ko ate ye bankoo taa wolu la. So bii a jiibee, hani moo maŋ a fo moo ye, bii a jiibee daliiloolu meŋ be jee. Niŋ i ko rampant corruption, wo meŋ be jee, wo te jee Jawara jamaanoo. Niŋ i ko military, foreign military be faariŋ n na dulaa bee. Hani i ko i be kuu feŋ ke la ye, you know. Adama Barrow, within 5 years, $200 million. Nduŋ wo mu a la account le ti mennu be Gambia. Ntolu maŋ a loŋ a ye mennu maabo banta la, banta la, banta la. Niŋ ntolu ye wo bee loŋ, ali ŋa Adama Barrow bondi jee. Niŋ ŋa a bondi jee, a be siiriŋ siisee kele foolu meŋ bee kaŋ. Wo temboo le m be a loŋ na ko Adama Barrow ye tiɲaaroo meŋ ke jaŋ. Billahi wallahi, Adama Barrow ye tiɲaari siifaa ke, niŋ i ye a percentage, comme Yaya Jammeh la sanji 22, a naata la sanji 5. I be a realize la ko Adama ye tiɲaaroo meŋ ke, niŋ i ye a percentage wise le. You know, Yaya Jammeh faŋo moo. Because tumoo meŋ na, Adama ye juloo meŋ taa within 5 years, wo le siyaata ka tambi Yaya Jammeh juloo meŋ taa 22 years. That's correct. Saayiŋ, ali ŋa ɲininkaa wo la. Mambury Njie. Yeah, man. Mambury Njie la finance, this is the finance minister right now. This is the time for finance minister. Ntolu ko ŋa muŋ, ŋa laaɲini la koteke for another 5 years again. Ali a miira ko, m be juloo be muta la, n siti, inna lillahi. N kaŋ wo, n kaŋ wo. N na dalasoo be ke la jamma maa le ti. A be boyi la le, seefaa, i ka ɲiŋ seefaa la kuwo meŋ be fo, seefaa be naa la a ye tambi moolu la. Yeah, ɲiŋ ne tooɲaa. Moo te dalasoo faŋo, nte dalasoo faŋo use la n na bankoo kaŋ. A munta ko seefaa le mu de, anduŋ a commence le. Bayiri na la loolu to, wolu ka a fo i ye ko nte dalasoo taa le, m be seefaa le taa la. Yeah. No, nte original nte mu Kiyankoolu ti, ŋa wo le fo n na baadiŋ Kiyankoolu. N ko i ye ko Adama Barrow kana naa jee a ye kumaalu fo ali ye. Ntolu ka beroo laa noo n faŋ ye le. Niŋ a naata jee a ko a ka beroo laa jee, ali a la bere kukatoolu sika, ali ye i fayi. Ntolu ka beroo laa noo n faŋ ye. Ok, n be i tentu la, n be i jayi la. Bere laa, bere laa mansa. Maŋ tara jeloo la de, n be ɲolu bondi kaŋ. Bere laa mansa. Allo, mansa wo mansa fanaŋ naata, Babili mansa naata le. Bere laa mansa. Cee, Allahu Akbar. No, this is very sad. It's very sad. It's very, very sad, ndeysaan. Allahu Akbar. Ndeysaan. N buka a loŋ n be mun ne fo la saŋ. Bari kumalaa jamaa le ye kumandiroo ke ɲiŋ na programoolu kono, a maŋ ke bii dammaŋ ti. I meeta programoolu kono, i meeta kumoo fo la, n lafita wo jinkaŋ na le koteŋ, n lafita wo kumakaŋo jinkaŋ na. Wo le mu ɲiŋ ti ko, alitolu minnu bee be tubaabuduu, Dukare, ali diyaamu ali la baadiŋolu ye. Salaamu aleykum, baadiŋ. I niŋ baara, i niŋ baara, Mister Konate. Ŋa i niŋ baara, ŋa i niŋ baara. I too diimaa? Alhaji le mu, n be kumandiroo la Sweden. Ŋa kuma diimaa labaŋo meŋ moyi i daa kono, wo diyaata n ye baake. Moo bee ye baadiŋo call. Yeah, 2016, Lamin, miŋ keta 2016, a kuu kiliŋo le be naa kaŋ. Nte ŋa miŋ je daal, ɲiŋ election o 2016, wo le be a faŋ repeat kaŋ naŋ. M maŋ a loŋ fo moolu Gambianolu be a korosi kaŋ ne baŋ. Yaya Jammeh lose-ta ɲaamiŋ, the same thing wo le be a ɲaatiliŋ kaŋ ɲiŋ mansakundaa la miŋ be jee teŋ. I te a je la. These people right now, they cannot see, they cannot feel because of their power hungry at the moment, you know. So, i be a je la luŋ wo luŋ, wo be ke la December 5th le ti. Yeah, nte ka moolu advice, even n na kiliŋ kiliŋo miŋ fo niŋ i ka diyaamu, aniŋ n na amdi jaamaalu be jaŋ, n ka wo le fo i ye all the time. Ali ŋa try, n baadiŋolu miŋ be kooma, niŋ i ye kacaa, be pare ŋa a yitandi la kuwolu kaŋ, i ye a loŋ niŋ moo be kuwo kono, a maŋ fahaamuroo ke. Ate ka, moo, Gambia ŋa meŋ kuu kiliŋ ne korosi Gambia right now. Moolu be support o ke kaŋ ne blindly, one. Two, doolu be support ke kaŋ ne because of hatred. I maŋ lafi ɲiŋ mansakundaa la miŋ be jee, bari i ye miŋ expect ko wo le be naa kaŋ, jamaa be jee, i maŋ lafi wo la fanaŋ. So, because i ye a loŋ, niŋ i ye a je jamaa be bori kaŋ UDP mansakundaa la. UDP mansakundaa ka naa ne puru ka naa tooɲaa taamandi Gambia. So, doolu be jee minnu ye a loŋ ko wolu maŋ pare wo la because of, xam nga, i buloo noota le fo ka pare. So, i ye a loŋ, wolu doolu te lafi la puru kuwolu ye funti, a ye laa kenema. So, ɲiŋ ne ye a tinna, ɲiŋ moolu ye niyo laa puru Adama Barrow kaŋ, diyaa kuyaa, i ko ɲiŋ niŋ a ye faa ɲoo la, bari a ye gaɲee. Because niŋ ɲiŋ wulita doroŋ, i be kulloo miŋ kaŋ, wo bee labajita le. Sisee kiloo teyita le. So, ɲiŋ bankoo ka taa ɲaamiŋ, Lamin, Gambia is very sad. Billahi, n ka sii sometimes, n ka wuli, n ka sii, Ala le mu seedoo, n ka sii, n ka kumboo, n ka n na bankoo je, bankoo ka taa ɲaamiŋ. Be pare ŋa moolu je, i la koomataa, ite faŋo be, i la koomataa sembentuyaa kaŋ. Ŋa ɲiŋ bataa miŋ bee ke Yaya Jammeh bulu ɲiŋ 22 years. Ntolu Gambianolu, we are the cause of it. Ntolu le ye a semboo dii Yaya Jammeh la. So, ŋa bina siifaa le fanaŋ je, n be luŋ kaŋ right now. Anduŋ it is gonna be too late. Puru ɲiŋ mansakundaa ye Gambia lead this 5 years miŋ keta. Scandal miŋ keta Lamin, Gambia a siyaata. It is uncountable. I si sii jaŋ ŋa a fo saama n te a baŋ na. So, nte be moolu yaamari la miŋ na daal, ali ŋa try niŋ n na moolu ye kacaa hadamadiŋyaa kono. Nte la maafaŋo la kay, alhamdulillah, I'm good to go, you know, because nte la moolu niŋ i ka kacaa le. So, nte be maafaŋo miŋ na, always, that's where we all gonna side. So, n ko i ye ne ko ɲiŋ, ali ŋa a ke puru ŋa bankoo bondi. Bankoo ye diyaa, alitolu ye dahaa, ntolu ŋa dahaa. So, this is it. I mean, Gambia maŋ easy de, Gambia ŋa moolu je saayiŋ ka i kumandi fo i ka i la haajoolu fo i ye, wolu doolu ka malu le nuŋ puru ka moo daani. Bii ŋa wo je wo moolu ka telefonoo ci ka i kumandi. So, wo ka miŋ ne yitandi ko koleyaa be naa kaŋ bankoo kaŋ. So, bankoo miŋ ye a loŋ ko ite bii, ntolu be ɲiŋ generation miŋ kono, fueloo faŋo ka manki bankoo kaŋ. Bankoo miŋ kaŋ fueloo, fuel shortage. So, ntolu, are we serious? Nte ka sii le n ka n faŋ ɲininkaa, n ko ntolu, we, are we serious? That's my question all the time. Ntolu faŋ serious ta le baŋ? Ɲiŋ party ndiŋolu juubee, Lamin, ite ko Barrow maŋ beteyaa. Wo le ye a tinna ŋa n faŋ suŋ party loo. Ite moo kiliŋo, suutoo kiliŋo doroŋ, a ye sii ko i ko hani. Tara, a saamoo faŋo la doolu bi jee, wolu ko, laata president kaŋ, n ka Barrow le fenke, you know, ŋa ate le endorse. Ite ko i ka miŋ ke le, ite ko system maŋ be, anduŋ i ye miŋ bee fo moolu ye, wo le be keriŋ bankoo kaŋ. So nte be miŋ fo la Gambiyanoolu, wo le ɲiŋ opposition, ɲiŋ parti kutoo miŋ bee loota, n kana ɲinnu lamoyi. Nte ever since, ɲinnu, nte ka ɲinnu fenke le rek, niŋ i la kumoo la, n ka a ɲombo jombo le, ŋa a fayi dustbinoo kono. Ŋa bundaa ɲiŋ biti rap, nte ka a ke wo le ɲaama. Niŋ moolu miŋ bee ka diyaamu, ŋa wo le yitandi, ŋa miŋ bee fo. Kunuŋ niŋ doo be diyaamu la, a ko n ɲe ko je, ite ye ɲiŋ loŋ ɲaa, n ka a ko ŋa ɲiŋ bee fo i ye ne. Just last week rek, n be a fo kaŋ, n ka a ko ɲiŋ partiyolu, n ka a ko a three quarter bee te qualified, bi taa, doolu bi jee, wolu bi taa la Barrow kaŋ, doolu taa oppositionolu kaŋ. N ka a ko bari niŋ mantaa maŋ beŋ, n ka a ko fiyu wolu le be laa la oppositiono kaŋ. N na kumoo fele a keta tooɲaa ti, you know, I was vindicated. So kunuŋ kunuŋ rek n niŋ a maarii be kacaa la, n ka a ko ŋa miŋ ne fo, n ka a ko last week le n be ɲiŋ kumoo fo i ye jaŋ. N ka a ko politikoo i ka a karaŋ ne, i ye a juubee. Kuwo ka taa ɲaamiŋ. Gambia ye a loŋ one thing ne be jee la. Ɲiŋ Keba ye a kata Gambia ye ne, ɲiŋ ye a bee le ke Gambia ye. Lamin, moo miŋ be noo ma sanji 22, dinna, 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 saayiŋ ntolu fasita le. N na moolu ko n ɲe ko nte fasita le ɲiŋ Keba bulu le, saa dinna, dinna, dinna. Ali ŋa a cika baŋ ŋa a dii a la saayiŋ ŋa a juubee. Ŋa a maakoyi ŋa a juubee, ŋa bankoo samba. A bi taa le. Gambia be daamiŋ bii Lamin, niŋ i ko Gambia ye tara on track. Fo i ye bankoo cika i ye a dii jeli faa la, jeli faa ye bankoo mara, moolu unite. Minnu tiɲaata, you know, minnu be compensate la, ŋa i compensate. Minnu be soroŋ na, luwaa ye i taama. This is it, niŋ ŋa ɲiŋ ke doroŋ Gambia, you know, niŋ problemoo bee be baŋ na. Bari moo doolu be balandiŋ wo le la because of kuwolu miŋ keta, you know, so i maŋ lafi pour wolu ye fenke laŋ kenemaa. Bari tooɲaa be labaŋ na le, December 5th niŋ Ala sonta. Kuwo bee be koyi la le, m be history, ŋa a loŋ ŋa 2016 ŋa taarikoo boyi le, ŋa a je ko m be history is trying to repeat itself because ŋa taarikoo boyi le 2016, doo funta duniyaa bee kono, niŋ i ye Dawuda muta Gambia le ma. This year fana 2021, Gambia be taarikoo boyi la, duniyaa bee be a fo la koteke. The same thing be naa kaŋ, anduŋ a be ke la ɲaa ɲiimaa la. I be a moyi la ko political party sey wolu le laata president o kaŋ, opposition party kiliŋ wo le ye a wutu. Wo le be naa kaŋ Gambia, ali ŋa sii rek, ŋa tek ali ŋa lamoyi. Aniŋ n fanaŋ sonta wo la le, because wo, nte ka miŋ fo doroŋ, moolu miŋ ye a loŋ ko bee be kaari bi taa kaŋ President Barrow yaa. Wo moolu, i ka a miira ko i niŋ moolu te de, wo moolu break te de, i ka a ko hani de, alitolu maŋ ali ke kuwo loŋ, ntolu ŋa n ke kuwo loŋ. A banta, Lamin, partiyo doolu bi jee, wolu, biriŋ ŋa wolu je, wolu ko i taara IEC nomination Lamin, i ye a loŋ a ye n hakkiloo bulandi miŋ na, Banna saloo, niŋ n na yelifaalu bee benta Bantaba to. M be fenkoo la, you know, karaŋo la m bi taa kaŋ sali keeraa to. Nte ŋa doolu je biriŋ wolu taata, wolu nte hakkiloo samba wo le faŋo kaŋ. So, wolu buka le, moo dantaŋ, moo miŋ ye a loŋ ko doolu bi jee, n ko ɲiŋ opposition, moo doolu bi jee, hani i loota naŋ fo i la musoolu faŋo te karte fayi la, walla i baadiŋo doolu bi jee, i te karte fayi la, because i ye a loŋ ko i te bankoo samba noo la. So, ɲinnu bee naata palaasi ɲinoo la, nte meeta ɲiŋ fo la, niŋ moo wo moo ka diyaamu Gambia, n ka ɲiŋ ne fo i ye, n ko ɲinnu mu palaasi ɲinilaalu le ti. N baadiŋ, partiyolu miŋ be Gambia sanji 30, doolu sanji 25. Niŋ ite naata naŋ, niŋ ɲiŋ doo la kuwo maŋ i ɲaabo, niŋ UDP la kuwo maŋ i ɲaabo, one diyaa-kuyaa Halifa Sallah be i ɲaabo la, niŋ a maŋ i ɲaabo, GDC be i ɲaabo la le. At least ate fanaŋ saa, a fanaŋ mu parti keebaa ti, a ye election kiliŋ ke le. Briefcase politics. You know, moo be la. Aha, exactly. Suutoo kiliŋo IEC ye doolu je ko wolu suutoo le faŋ doolu futata State House. Doolu bi jee faŋ wo saamoo suutoo le, doolu suutoo le wolu ka taa, doolu wolu ka kuloo to duŋ ne faŋo. Yoo, so Gambianolu daal, nte ka miŋ fo Gambia daal, i ye i ɲaa yele, i ye i ɲaa yele, nte niŋ moo wo moo ka diyaamu, nte ka wo le fo even jaŋ na feŋ to, ali ŋa a try, ŋa n na moolu diyaamundi, ŋa i sensitize. Ŋa tara, itolu faŋo ye a loŋ ne, itolu miŋ be duuma de, on the ground, they know. Lamin, ɲiŋ bankoo corruption miŋ be jee, you know, is so, something is terrible, you know. Bankoo poluta le, Yaya Jammeh la jamaanoo faŋ, wo faŋ is even better than this, m be miŋ kono right now, this recent situation. Tiɲaaroo keta le. Aduŋ moolu doolu bi jee, wala they are trying to do anything. Anything, pour ka ɲiŋ government sustain, ka ɲiŋ government ye a je ko make sure ko a ye naa back. So, ntolu fanalu ɲanta muŋ ne ke la, n fanalu ɲanta muŋ ne ke la, whatever we can do, anything within the remit of the law, n si a fo wo ɲaama. Within the remit of the law, n fanalu ɲanta wo ke la. Anything within the remit of our power and the law, n ɲanta wo ke la. Exactly. And kuu maŋ tambi wo la ka tambi kartoo ti. Kuu maŋ kummaayaa ka tambi kartoo ti. Wo kartoo ɲiŋ, ntelu le be a taa la ka a vote wisely. Exactly, exactly, exactly. Ay, n ko nte, niŋ moo doo ka diyaamu, karte ɲini waatoo. N ka du, niŋ n je ka a miira moo miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la. N ko niŋ doo diyaamuta, wo ko n ɲe ko ntolu la jaŋ de, niŋ doo be jaŋ de, a be 18 years soto la November, niŋ n maŋ ɲina, a ko November la a be 18 years soto, n ko a ka a fo a ye wuli a ye taa karte ɲini. A tara faŋ, i la wo saatee faŋo to jee faŋ, wo dulaa banta faŋ. Fo i la banta taa saatee, n ko a karte fayiloo n si motoo arrange, miŋ be, a maŋ jamfa baake. It's just maybe 10 miles. N ko hani motoo be samba la jee, taa i ye karte fayi, a ye murundi naŋ faŋ. It's better than, you know, bari i ko November le i be sanji 18 soto la, 18 soto la. N ko i ye right soto le pour ka a ɲini. Ŋa wo fo wo ɲaama, n ko wuli taa karte ɲini, a soto le. So, a soto le. Ɲiŋ naŋ, xam nga rek, ɲiŋ kuwolu maŋ ate easy la, ko ŋa a miira ko a be easy la ɲaamiŋ, niŋ dictator be keloo la, Gambian, we should know that. So ɲiŋ be daamiŋ, ɲiŋ maŋ jee, ɲiŋ fo ŋa a muta le ŋa sandi bankoo to pitimu a ye ketu. Niŋ a wulita December 5th rek, niŋ ŋa jiyo boŋ a kaŋ, ketoo bota a la rek. Ŋa senki senki ka ko tan si banta ma ye foloo. So ŋa naa kuwolu juubee m be kuwolu ke la ɲaamiŋ. So that's the only solution. I mean, ɲiŋ government dila kana moo bee la katoo ke la one way or the other. Bari sanji kiliŋ, nte ŋa mansakundaa support wo la. N taata Gambia, a la juŋ miŋ be a kalindi la, wo luŋ nte futata Gambia luŋ miŋ na, saamoo le ye a kalindi. N futata Gambia on the 17th. So on the 18 keta kalindiroo ti. Ŋa a la kuwolu korosii, n muruta naŋ 2018, n taata Gambia. N faamaa niŋ a be siiriŋ, n ko a ye ko ɲiŋ mansakundaa, n ko a ye ko, nte ŋa ɲinnu je a ka taa ɲaamiŋ, n ko a ye ko ɲiŋ te bankoo samba noo la. A ko n ye, a be a samba la, a be a samba la. N ko a ye ko, ok, n be jee, n muruta naŋ 2019, n taata jee koteŋ, n ko a ye ko, baaba, n be siiriŋ a la saloo to. N ko a ye ko, nakam, ɲiŋ mansakundaa ye ɲaa? A ko n ye ko, a ko n ye ko ɲiŋ moo te karta fayi la ɲiŋ ye. A ko n ye ko ɲinnu wonte, n ko a ye ko ŋa ɲiŋ fo i ye jaŋ ne seruŋ. A ko n ye ko ɲiŋ, ŋa ɲinnu je ka taa ɲaamiŋ, i ye i faalu bayi i bala, bankoo be kuwolu be koleyaa kaŋ, domoroo baluwo daa maŋ sooneeyaa jaŋ. A ko n ye ko ɲiŋ maŋ a miira ɲiŋ be gaɲe la jaŋ karta fayi naa la. So, ɲiŋ ntolu sata wo le ɲaama, i be ko diyaa la. Sidi Njai sawoo la, Sidi Njai sawoo loo noo Gambia baŋ, Gambia diŋo bee ma. Barrow fanaŋ ye sawoo loo noo Gambia diŋo bee ma. After ɲiŋ ne kuwo miŋ be ke ntolu la jaŋ. Fanaŋ. Lamin, n ko sometimes n ka sii, n ka sii fo n ka discourage, ko, I know, but Mambury Njie ko a ye muru naŋ koteke, a ye ke n na finance minister ti koteke. A ye ke n na finance minister ti, tangaraŋolu bee muru naŋ, wo le ke ntolu la, fo Gambia, ntolu la karannaalu de, aduŋ biriŋ ntolu ka naa, ntolu ko Gambianolu, ŋa miŋ fo laahidi Gambianolu le, ntolu niŋ na full fenkoolu lem, dookuulaalu lem, na employer lem. Na minister na everything is intact. So why m be naa naŋ bii, m be ŋiti ŋiti la, niŋ i ye a je m be ŋiti ŋiti la ɲiŋ bala. N siita le ŋa a juubee Janneh Commission a tiɲaaroo bee ke Yaya Jammeh. So wo le ye a tinna n ko saayiŋ, ali ŋa ate fanaŋ saba, a ye naa naŋ kaŋ, a ye naa faasi moo a kunna a ye a ke ɲaamiŋ. I maŋ a je wo le la sometimes kodoo ka taa, a buka futa député buŋo to. Kodoo ka spend fo a ye pare, député le naa a kalamuta. A ko haa, hani Yaya Jammeh jamaanoo a ka ke le. So, ntolu ŋa miŋ ke le bii, why wo be ke la kunuŋ, why wo be ke la bii, anduŋ ŋa accept? Why? So, I mean, ntolu la bankoo ka, a buka taa, n ko ɲiŋ bankoo corruption, n ko biriŋ n ka taa Gambia, n bota Gambia March. N ko ntolu la airport, Lamin, m be futa la doroŋ. Ɲiŋ plane baa katambaa, ntolu moo jamaa. So, ntolu 11 people kondoŋ ye wo le cika ye i samba. N ko niŋ doo diyaamuta faŋo, you know, boy doo bi jee naata benta Brussels, ntolu le laa ɲoo la jee. So, a ye doo call, you know, it's an officer, you know, down there at the airport. A ko, ye a loŋ a ye miŋ fo n ye, a ko n ye ko niŋ i ye 70 euro jaŋ n ka kuma ka walla. Niŋ i ye 70 euro dii, n si i tambindi. So, biriŋ after boy le naa diyaamu, a ko n ye ko, niŋ i lafita le, nte naa ate le be n tambindi la, you know, n si naa boy le, a ye telephone dii a la. Biriŋ n naa diyaamu, n ko a ye ko, ali la jee ɲaadii lem, puru ɲiŋ pare, because nte na already kayitoo be n bulu le, you know, ŋa test ke le, you know, n na COVID test be n bulu le. A ko n ye a jende 70 euro, i ka kuma ka walla, n ko a ye ko hani taranso, hani taranso, wala ne ye n samba hoteloo to. Ntolu moo 11 kondoŋ ye ntolu le samba. Ntolu moo keme niŋ feŋ, doolu jiita Dakar, doolu jiita Banjul. Ntolu moo 11 pet, ntolu le daŋalita i buloo kono jee, niŋ gaal piriŋ Paramo airport to. Hani bus driver faŋo, a be drive kaŋ fo a ka a fo i ye, n na brother ɲaadii lem, niŋ i ye feŋ dii n na faŋ, n si i tindi noo le, ŋa i smoke le, you know. I ye funti ite la, n ko i ye ko no, no. N ko i ye ko bari nte naata bankoo kaŋ, anduŋ n na kayitoo le ko ŋa taa, n ko i ye ko nte ɲanta taa jamaa to. Bari ŋa taa ye n test. I ye n bita n na moolu yaa, ŋa taa ŋa moolu saŋ la, wala ye n muta m maŋ a loŋ. So, wala nte biriŋ i ko i be n samba la faŋ, nte ko i ye ko hani taranso. Lamin, nte ever since, even ka taa dulaa to ka a fo ko i be kodoo le dii la puru i la haajoo ye jaara. Puru n na haajoo te jaara la. A keta n na just 2 years ago, tara i la ID card o dii. So, doo bi jee a ko n ye ko, n na keebaa, janniŋ i lafita tara, i be a ke la fo i ka a ke ɲaadii, n ko a ye ko ɲaadii. 6 o'clock, kala 6 subaa, m be looriŋ jee. Ntolu moo dantaŋ pet wo le be ɲaato. 10 o'clock, Lamin, i la office o kono bee faata tep. Aduŋ biriŋ ntolu be loo la wuraŋo to, wo time, moo dantaŋ ne be nte ɲaato. Niŋ a ye moo 15 faŋo sii. Bari jee ne be a fo la talantaŋ, moolu ka duŋ naŋ niŋ kooma bundaa le la, you know, i ka feŋ ne dii i ye tambi, nte maŋ wo loŋ. So, nte be jee, almost, a ye n taa le ŋa a dundi after, labaŋo, niŋ i labanta fasi la ɲoo bulu le jee. I naata accept, because doo bi jee faŋ, moolu ko n ye ko ite de, ŋa ite suutee de, ite biriŋ kunuŋ ko ɲolu, n ka i je i ka naa jaŋ. N ko biriŋ kunuŋ ko m be ɲiŋ ID card o nooma. Hani ka duŋ kono to faŋ, m buka a ke, anduŋ subaa le n ka futa jaŋ. But anyway, m bari ŋa i bula, you know, programme m be a follow kaŋ baake le, you know. M be a follow. Salamu alaikum, baadiŋ. Hello? Hello? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Hello. Ali la programme o be diyaariŋ ne, man. Jumaa le mu, i too dimaa? Mohamed le, Lamin Touré. Mohamed Lamin Touré, bisimilahi. M be i la programme enjoy kaŋ ne. Soko kotoo ke ka daameŋ fo, it's very important. Mais Gambia tooɲaa tooɲaa ka meŋ fo a la kuwo bala fo a warata le, haa, brother. Nte maŋ a loŋ duŋ muŋ ne mu Gambianoolu la planoo ti naŋ. Siita jaakaloo ma le de, haa? Because niŋ i ye a je Adama Barrow la failure faŋo keta daameŋ faŋo sax, biriŋ a ye bankoo taa ka taa faŋ president be jana, how to call it, France 24. Why a ye wo ke? Why? Muŋ ne a la reason o ti? Huh? After every time niŋ a taata media ka diyaamu moolu ye, a ka tara a faŋo la story fo la, a ka ɲina bankoo la story la. Huh? Why? Boy, ɲiŋ doolu bee ɲanta baŋ na le, man, brother, ŋa ɲaa tiliŋ bankoo la, boy. Okay. Abaraka baake. Billahi, boy, n na wuluulaalu le be bataa kaŋ, haa? Billahi. Billahi. A maŋ ke, ntolu doolu mu fondinkewolu ti, ntolu maŋ worry kuu la, i ye a loŋ ne. So, but n na wuluulaalu, i ye a loŋ ne, they need to have, i ye a loŋ ne, peace mind, i ye a loŋ ne. Fondinkewolu fanaŋ, fondinkewolu ɲanta worry la le ko. Ntolu ɲanta worry la le ko. Kuwo be fondinkewolu fanaŋ daa la. Wo maŋ ke kayiroo ti. N na brother, n ka wo le fo i ye, wo le ye a tinna tilimbaliyaa be siyaariŋ bankoo kaŋ, a maŋ ke doo ti, haa. Okay. After ɲiŋ medialu mennu fanaŋ ka a fo ko n na fondinkewolu maŋ baraka, i buka soŋ dookuwo la. Ali a fo i kana a fo i be moolu so la stressoo la, haa. Ntolu ye meŋ taki boy, ntolu maŋ wo loŋ, haa. Ka a fo moolu ye fondinkewolu ka a bee ke moolu ye, i ye a loŋ ne, ate a hiimoo geetoo, i ye a loŋ ne. So, moolu niŋ itolu la life systemolu maŋ kiliŋ, i ka n feel le. Them, they are trying to grow Babylon life system in Yeah, n ka i feel le, n ka i feel le kay. Yes, n ka i feel le kay. Yes, i tooɲaa la. Ntolu ka dimbaa le mala de, ntolu galaati wo. No, baraka baake. Thank you, thank you, thank you, thank you. Baraka. Salaamu aleykum, baadiŋ. Yo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Jumaa le mu? Nte Yusuf Dramé. Yeah, bismillah, Mister Dramé. Ok. N be i la programme o. Yeah, baraka baake. Yeah, ali be meŋ fo kaŋ important baake. Kuu dantaŋ ne be jee, nte kabiriŋ ŋa wo je moolu la side doroŋ, wo le ye a tinna nte fanaŋ bota to. Moo meŋ ite be naa mansakundaa, i ko kodi maŋ tara jee. Ite ye naa within 2 to 3 years, i ko i ka taa new ministry, two ministries, i taata wo le muta, i ye wo le operate. Nte, n ko nte Gambia faŋo moolu ka ɲaameŋ. Duniyaa niŋ i be faŋ, ite ko i be maakoyiroo ɲiniŋ, i la buŋo boyita, i ko i be maakoyiroo ɲiniŋ. Buŋo ɲiŋ ŋa a miira i ye a kaaɲandi, mennu be i maakoyi la, i si a je i si i maakoyi noo feŋ to, meŋ be i la buŋo bambandi noo la, pour a kana boyi kalita. Ite ko i ka taa another buŋ baa kataŋo loŋ, meŋ ye a loŋ ko moolu le ɲanta i maakoyi noo la, maŋ ke. Niŋ ŋa miira ɲiŋ moolu la kuwo la kaŋ. Aniŋ secondly, Minister of Economy. Finance. Wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ka hakoo soto dipitewolu ye ne, because niŋ a loota dipitewolu faŋolu ɲaato, i ka moo doolu je ɲaato faŋ, i ka tara kambaari. Moo kuruŋo, moo buka wo marandi moo la bankoo la, bankoo be warariŋ ɲaameŋ, wo moo kuu siifaa, moo si wo marandi moo la naa. A jiibee hani kuu kendoo niŋ a samba naŋ, doolu buka laa noo a la. Because a la foundation o ɲiŋ maŋ beteyaa. N na ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko wolu be jaŋ, i maŋ moo nafaa jaŋ. I ka taa wolu lampa, i ko i ka taa wolu le sembe, i ye moolu kampandi la. Aniŋ fanaŋ ɲaatonkoo, muŋ na moo mu ɲaatonkoo ti, ite ka bankoo diŋolu muta le, i ye kilindi. Bari ɲaatonkoo meŋ ite ka taa all the time, niŋ ite loota moolu ɲaato, i ka tara moolu kampandi kaŋ. Aniŋ wo moolu, wolu le ka i laa to. Muŋ na bii i maŋ wuli, i buka essence, bankoo la kodoo taa, i buka essence ke motoolu kono le, i ko i ka taa wo moolu le yaa. Aniŋ i ka loo wolu le ɲaato, i ka diyaa, a diyaa. Moo mu moo le ti, niŋ i maŋ moolu baa le bulu, niŋ waatoo siita i be muru la le, i ye a fete i bi taa laa la wo le. I ye i la air condition buŋolu bula jee le, i bi taa laa la daa loŋ de, i be taafiyaa la le. Ok. Abaraka baake. Abaraka. Baraka, baraka. Ok. Ok, baadiŋolu, ka ali bee tentu, ka ali bee jayi, ka ali niŋ baara baake, n naata jaŋ ne ka ɲiniŋ, ka hakkili bulandoo ke. Ŋa ɲiŋ fo le ko Gambia, kabiriŋ Yaya Jammeh maraloo ke, A la maraloo kono, Gambia became a crime scene. Gambia naata ke banku ti daa miŋ ye a loŋ ko tilimbaliyaa baa le keta jee, miŋ ɲanta ka kisikisi ka loŋ. Ɲiŋ tilimbaliyaalu, a maŋ ke fannaa kiliŋ dammaŋ ti. Fannaa jamaa, jamaa, jamaa. Aduŋ a tilimbaliyaalu fanaŋ le keeɲaa fatata le. I maŋ ke siiɲaa siifaa kiliŋ ti fanaŋ. Ɲiŋ bankoo toora, a ye bankoo la taaɲaatoo a ye a tardendi, a ye bankoo moolu fanaŋ la miiroo, doolu bi jee i la miiroolu tiɲaa. Komi dictateur maraloo ka miŋ ke society to. Ŋa wo le waasi ŋa kumboŋ ko ɲiŋ de, ɲiŋ te continuer noo la, kaatu a be n na jamaanoo tiɲaa kaŋ. Ntelu faŋ la diŋolu la saama fanaŋ, ali ŋa wo to fanaŋ miira baŋ. I ko ali ŋa dandi ke ɲiŋ na. Miŋ be n kuŋ na, ali ŋa a bondi n kuŋ na. Moolu kafuta ɲoo ma. Mandinkoolu ko, wo kuwo kono, doolu taata i ye kuutoo tu suwo kono, i taata kuutoo faa wuloo kono. Ŋa kuutu ɲoo ye, ŋa ɲoo kaŋ ŋa ɲaa, n ko ŋa ɲiŋ taa ŋa kuwo dandi. A politikoo warata baake. A siriki sarakoo warata baake. Wo fanaŋ, a ɲoo noonoo siyaata baake. A ɲoo neenewo siyaata baake. Bari Ala wo Ala, Ala niŋ moo ɲimmaalu, i la katakuu ɲimmaalu, aniŋ i la duwaa ɲimmaalu, Ala ye n na kuwolu, n na katakuwolu, a ye i timmandi n ɲe, a ye jaara n ɲe. N naata wo Yaya Jammeh bayi, tilimbaliyaa doolu bi jee, i maŋ a je tumoo miŋ na electionoo la night, kabiriŋ ko Adama Barrow winta. Ŋa miŋ moyi TRRC, i ko wo luŋ suutoo faŋ, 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 doolu borita i la poste ɲolu to. Walla muŋ ne mu, wo le mu ɲiŋ ti ko, wo poste doolu bi jee, wo le nuŋ n ka a fo ali ye ko tilimbaliyaa le siifaa siyaata le. Wo luŋ suutoo, i doolu parenta le ka wolu tiɲaa, ka wolu la hadamayaa tiɲaa wo bankoo kaŋ. Ali la miira de. Wo suutoo to, i ye doolu plan ne faŋo, wo suutoo 12 midnight, midnight, i ɲanta muru la naŋ doolu kaw seeroolu kono le ka naa ka i buutee tilimbaliyaa kaŋ. Ka i kaŋ kati ka i faa, doolu ɲanta faa la wo luŋ suutoo. Allahu akbar. Bari muŋ ne ye wo tiɲaa, muŋ ne ye wo tiɲaa wo luŋ, wo le karti kesoo ti. Karti kesoo la semboo, n ko le yitandi ali la jaŋ. N be ɲiŋ bii miŋ bee fo kaŋ teŋ, n be ɲiŋ waasiyoo miŋ bee ke kaŋ, n be ɲiŋ bataalu miŋ bee fo kaŋ jaŋ, n be ɲiŋ kuwo miŋ bee fo kaŋ ko n na ɲiŋ mu kuu le miŋ ye a loŋ ko a niikuyaa warata baake, miŋ bee mu a boroo ti, wo le karti kesoo ti. Wo le be ɲiŋ moonoo bayi la. Karti kesoo naata i bulu, a be miŋ bulu bula a nooma. Wo le be n bondi la ɲiŋ kono, bari wo le fanaŋ si n tuu noo ɲiŋ kono. Bari karti fayilaalu fanaŋ, ali hakkoo le soto ɲiŋ bankoo. Miŋ be keeriŋ, karti, komi wolu paamoolu bol ye a fo ɲaameŋ. Karti kesoo is a privilege. I la right lom ka kartoo soto, bari a naata ke privilege kaatuŋ kunuŋ i niŋ doo le ɲiŋ karti kesoo ɲiŋ, ali ye a apply le, a registerta, doo ye a soto, bii wo maŋ tara niyo la. Maŋ tara niyo la. Ite ye a soto. Wallahi, doolu bi jee, wo luŋ i ɲanta ka a soto bari i sanjoo dasata le i maŋ naa a soto. Ite ye a soto. I be jaata kendeyaa kono. Aduŋ ite ye a loŋ ne ko bankoo be koleyaa miŋ kono. Ite ke bankoo ye saabu ɲimmaa ti, i ke bankoo ye hero ti, aniŋ heroine de. I ye kuu ke wo karti ke, i ye wo karti kesoo ye a taamandi a ɲanta taama la ɲaameŋ. I ye dandiri ke ɲiŋ na, niŋ i ye wo ke, i si ke misilimoo la jihadiraŋ ti, i si jihadoo ke i la misilimeyaa ye, i si jihadoo ke i la bankoo ye. Kaatu i be kuu le bayi kaŋ miŋ ye a loŋ ko tooɲandiroo maŋ tambi a la. Minnu ye ɲiŋ bee ke moolu la. Bii i ye wo muruŋ, moo kiliŋ ne muruŋ naŋ koteke. Wolu le ye a le, wolu le maŋ, i ka miira ko kuŋo le bota jee, bari feŋ feɲoo naata kuwo bee, feŋ maŋ faliŋ wo to. Wo moolu minnu ye a loŋ ko i taata bii, kiliŋ kiliŋ naata, i taata TRRC, i tilintoo le loota moolu ye ko ɲiŋ, ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke ɲiŋ moolu ye, ŋa n la moolu kaŋ kati jaŋ ne, ŋa moolu kuwolu bee, saayiŋ i lafita wo bee faliŋ na moolu ye, i lafita wo bee ko le ko justice ti, i maŋ lafi justice taama. I ko ite le miŋ ke, i maŋ lafi i ye i buloo bula jee. Bari i ko ŋa forcer ye ŋa reconcile, wo le ɲiŋ ti ko forcer wo kaŋ. Ite de maŋ feŋ ke, i maŋ hani a fo moolu ye masi, i maŋ hani a fo moolu ye, i maŋ hani moolu buloo sayi. I ko by force ŋa naa ŋa a fo i ko ŋa accept, ite be miŋ dii la ntolu la ŋa accept. Wo le ɲiŋ ti ko forcer, ali ŋa continue. N be continue ɲaadii le? Ndeysaan. I bara faa. Fo wo moolu ye miŋ ke ntolu la, wo moolu ye wo miŋ ke ntolu la, ite lafitaata ntolu ti baŋ? But fo, in the first place, i ye wo faŋ semboo faŋ soto le baŋ pour ka wo mantooroo laa ntolu kaŋ baŋ? I maŋ a soto. Muŋ ne ye wo ke noo? Politikoo le ye wo ke noo. Woto moo wo moo ko i daata politikoo kono, billahi wa tallahi, i be masiiboo le tiliŋ kaŋ i faŋ na. Mandinkoolu ka miŋ fo, i be tuluŋ kaŋ pamoolu la miŋ mu ɲaateeraŋo ti. Niŋ miŋ ko i daata politikoo kono, m be bii politikoo miŋ kono Gambia bii, m be bii tiloo miŋ to, niŋ miŋ ko i daata politikoo to bii, i be tuluŋ kaŋ pamoolu la. M maŋ a fo ko i ye duŋ, doolu bi jee, i te duŋ noo active politics to. Because of muŋ ne keta, civil servants le mu i ti. Bari wallahi, atolu meŋ harass civil servants olu, ali a loŋ ko ali bii, ali si tara dookuwo la mansakunda, doesn't mean ko ali ɲanta ali la katoo dii la Barrow la. Atolu le bi, you are the forefront of enforcing these policies, government policies. And you see the lapses. Meŋ ye a loŋ ko there is no political will to go through to support some of those policies, because those policies, they are not funded. Those policies, they are dying out. Those policies, they are not meaningful, they are not impactful. And as a result, what is the result? The consequence, poverty in the increase, or poverty on the increase. Think again. Or poverty is starting with yourself. Poverty ɲiŋ start ite le foloo. You are unable to afford a square meal, three square meals a day. Niŋ i maani bota saŋ i la salary la, joli le ka tu i buloo kono? So is that not compromising? Is that not reducing your chances of having three square meals? I miira ɲiŋ bee la. Wolu maŋ, they are not just coming by coincidence. It's politics. And a dirty politics for that matter. Atolu minnu ye a loŋ ko ali la boss ɲolu, wolu ka muŋ ne ke, wolu ka ali treat ɲaadii le? Is there any safety net for you? Why are you losing your job like that? Because they believe you are a perceived opposition supporter? That shouldn't happen. Wo maŋ ɲaŋ na ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. I miira, i la wo meager resource ɲiŋ, i la wo meager salary ɲiŋ, i la wo salary ndiŋ ɲiŋ. I niŋ i diŋ saasaata, i la musoo saasaata, ite faŋ saasaata. Woto moo le ma i ka nimisa. I ka bataa fanaŋ faŋ pil. I taata lepitaanoo bundaa to, i taata lepitaanoo to. I ko i ye ko jaŋ de, boori te jaŋ. Yoo, i be tara looriŋ, i ɲaa be diŋ la, a be wo alihaaloo kono. He's looking for help, daddy. A ko i ye ko, daddy, m be ɲa kaŋ, a be kumboo la. I faŋ ye a loŋ ko doctorolu, i be kuwo miŋ bee ke kaŋ jee, i be taariŋ naa dama na, but there is nothing they can do. I miira wo la. I miira. I la musoo fanaŋ be tiŋ kono bii. A be wuluu kaŋ, fo a be a faŋ soto la, fo a te a faŋ soto la. I miira. I miira na lopitaanoo is so infected. Because muŋ ne keta, there is no way moolu, i ka a fo ɲaadii le, infectious disease. Kuraŋ miŋ ye a loŋ ko i ka sawuŋ sawuŋ ɲoo la. Ntelu lopitaanoo le mu siifaalu le taa, ka wolu stop. Moo doo maŋ kuraŋ soto, bari a ye wo soto lopitaanoo faŋo to. Daamiŋ ye a loŋ ko ɲanta ke la dinkiraalu to, ka moolu la kuraŋolu jaara. Bari ite naata, i maŋ daŋ pour i la wo kuraŋ jaarabaliyaa la de. Bari i naata kuraŋ doo fanaŋ laa i kaŋ. M baadiŋolu, ali i miira ɲiŋ bee la. Ndeysaan. I miira. Ite faa tara wo bataa kono. I faa korokoroto, a ye korokoro, a ye korokoro. Miŋ ye a loŋ ko be bantoolu, santoolu to. I be la suturoo kono, i be la dookuwolu ke kaŋ. I be taa kunkoolu to, i be dookuwolu ke kaŋ. N na musoolu be naa naakuwolu to, i be dookuwolu ke kaŋ. I la wo soto feŋolu. I niŋ i jiibee. Nakaroo miŋ be i daa la bii. Mansakundaa faŋ buka wolu faŋ saŋ noo correctly. Niŋ i ye a kumaasi, a be tappa la taa niŋ naa. I ye ali faa taa niŋ naa la, a be paasoolu joo la, ali te a la tiyoolu, ali te a la kodoolu soto noo la. A ɲaa, a waatoo la. Bari i be wo kodoolu le la, miliyoŋolu tara la, i be a dii la moo doolu la, i be pick-upolu saŋ na, i be a dii la moo doolu la. Atolu la tiyoolu niŋ ali la fankoolu la kuwolu niŋ ali la seneyaa la koleyaa kuwolu, i daa te jee. Because the system le be jee. Wolu i maŋ doo daa loŋ, i maŋ doo la bataa daa loŋ, i te a loŋ na, i maŋ ali feel. Komi bo i bota miŋ na, fo i ka n feel le baŋ. I te ali feel noo la. Because i maŋ a loŋ, i maŋ ali la bataa daa loŋ. They don't want to know you. Very sad. Karaŋo bundaa hayi naŋ. Be tiɲaariŋ. Because ntolu academic, you have to pass. Ŋa ɲiŋ fo le n ko Angleterre jaŋ, there is nothing like ka a fo ko kaari ye first taa, kaari ye second taa, kaari ɲiŋ taa, wo taata exam. No, wo buka ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Because i ye a feel le ko, policy meŋ be jaŋ wo le ko, no child should be left behind. No child should be left behind. Wo le ɲiŋ ti ko, i ko every child matters. And because of that, no child is left behind. I ka muŋ ne fo? Wo le ɲiŋ ti ko, diŋ wo diŋ, banku diŋ wo banku diŋ, karamundiŋ wo karamundiŋ, a kummaayaata le. Wala moo te tu la mankoto. I ko ke noo ɲaadii le? I ko, ite maarii niŋ i be kilaasoo kono, Ala ye moolu so le, i la sooroolu fatata le. I ye doo je, a la karaŋ ɲiŋ slow-ta le, a la fahaamuroo slow-ta le. I ye doo je, a maŋ ke ko a stupid-ta le. Bari i na karandilaalu jaŋ, i ka i train ne, i ye londoo lokariŋ ne soto, a naata koolaa i ye i train, a naata koolaa sartoolu le be laariŋ ka meŋ regulation, ka je ko they are guided by those measures. Wo procedures ɲolu, wo standard procedures ɲolu. I bee ka fula wolu le nooma. Hani na jaata kendeyaa bundaalu bee ka fula wolu le nooma. Na security bundaalu fanaŋ ɲanta fula la wolu le nooma. Komi wolu ŋa a fo nuŋ ɲaamiŋ, standard operation procedures, na security bundaalu ɲanta fula la wolu le nooma to ensure their professionalism. Na noosoolu niŋ dokitoroolu bee, aniŋ na ticcaalu, i bee ɲanta ɲiŋ siifaa le soto la. In a civilized country, in a country miŋ ye a loŋ ko soobeyaa be jee. Regulations. We have to have a regulatory regime to make sure minnu ye a loŋ ko i be, so, you know, moolu miŋ ye a loŋ ko i buka kuwolu ke a ɲaama, there is a consequence. Because when you are dealing with the lives of the people, you have to know what you're doing. Otherwise, there are consequences. Accountability. So, wo moolu karamuta dindiŋolu, doo la i ka punctuality, i la attendance ɲiŋ is one thing i ka wo fanaŋ mark, i ka wo fanaŋ consider. I la concentration in class, i la contribution in class, i la neatness, i la appearance, everything, aniŋ kuwo bee ka wo bee taa bee ke. So moo te moo daŋ noo la ɲiŋ kuwo bee to. So ntolu Gambia bankoo kaŋ, i si a je moo dindiŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko, very unruly in the class. Bari i ye a feel ko a hakkiloo diyaata le, walla ate ka fo, i ye a ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ate le ye a soobeyaa, because muŋ ne keta, i ka exam wo ke ate le first taa. So i ye a fisandi ɲiŋ doolu bee ti. Wo approach ɲiŋ, a ka miŋ wuluu bankoo kaŋ. We need to go back our education system. We try to shape it because we want a society, a more competitive society, a more equal society. In fact, a fair society. A fair society where everyone can play by the rules. No man sort of society miŋ kono, ndeysaan. Ɲiŋ ne mu the stakes, ɲiŋ ne mu the challenges we have. Leadership miŋ ye a loŋ ko is shows by example. I ka miŋ fo moolu ye, i ka baara miŋ na, they match. Integrity, credibility. N baadiŋolu, aniŋ wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko ndeysaan bii, a be mankiriŋ baake. A be kuu jamaa tiɲaa ntolu ye ɲiŋ bankoo kaŋ. You believe it or not. Wala ɲiŋ karte fayo kummaata baake. M be diyaamu kaŋ, m be diyaamu kaŋ. Ali ŋa ɲoo lamoyi ne hakkiloo la. Wallahi, niŋ kuwolu tuta i ɲaama teŋ, falindiroo maŋ ke. M bi naa jaŋ ne, m bi naa jaŋ ne koteke, muru naŋ koteke, ŋa naa ɲoo, m be ɲoo tooɲeŋ na, m be kamfaa la ɲoo bulu jaŋ, m be ɲoo tuumi la. Because muŋ ne keta, miŋ ɲanta ke la maŋ ke. And the consequence is going to be so, so grave. So dire, so dire for all of us. Barrow, minnu be a fo kaŋ Barrow, ŋa moo doo faŋ je le, a taata Barrow kaŋ fo Tabora Manneh loŋ baŋ. I ka miŋ yitandi moolu la, bari so far, you know, niŋ i naata 5 years bee jiibee jaŋ, you know, moo bee bi jee, moo bee, all the medias can talk, moo media bee si diyaamu dulaa bee, komi i ka miŋ fo doroŋ freedom. N ko, ali ali hakkiloo tu. Ali ali hakkiloo tu. Ali kana ali faŋ bula ɲiŋ politicienolu bulu, i be ali neenee la. Fo atelu buka Barrow la kumakaŋo moyi baŋ? Fo atelu maŋ Barrow la keeɲaa je baŋ? Fo atelu maŋ example je Barrow miŋ set ɲiŋ bankoo kaŋ baŋ? Ka media muta ka i soroŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali a miira wo naata kenseŋ ne. Fo atelu maŋ Barrow je a ko niŋ a gaɲeta on the 4th, a ko permitoo ka a dii ɲiŋ politicienolu la ko a bee be baŋ na le. A ko a be baŋ na le. And you come here and start bothering people about these flimsy excuses ɲolu. Continue doing that. Niŋ ali keta, atelu le foloo be jamfa, atelu le foloo be duŋ na jamfa kono. M be ɲiŋ fo la le. Minnu be Barrow bilo minnu kaŋ bii, niŋ a ko tuk, a foloo, a be a foloo la atelu le la. Bari ali faanewolu, m be ali daani la. Politikoo si kuma ɲaa wo ɲaandi, politikoo si diyaa ɲaa wo ɲaandi, politikoo si promise ɲaandi, i si kuwo bee ke ɲaa wo ɲaandi. Dukare, ali hakkiloo tu ali faanewolu, sako moo ali faanewolu minnu bataata ɲiŋ bankoo. M be ɲiŋ fo la jaŋ koteke. Moo wo moo ye ali faaneŋo ke, ali ye moo wo moo be ali faaneŋo la, ali bori a la. Ali kana jiibee faŋ. Social media, ali kana jiibee faŋ. Because haka baa loŋ. Kuu jawu baa, miŋ ye a loŋ ko a maarii be a faŋ tiɲaa la. Ali kana jiibee faŋ. I la faŋ ko close, i ne ta, niŋ i ye a tara jee faŋ, a be dulaa wo to, dukare, ali jamfa a la. Seetaani moolu loŋ i ti. Ali faaneŋ. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. N ko i ye ko hani ɲiŋ tubaaboolu jaŋ, miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke fata feŋ ti, miŋ ye a loŋ ko ŋa a feel ko ɲiŋ maŋ ke misilime ti walla kuu doo. Ɲiŋ la jaŋ, jaŋ, jaŋ. Kuma be kuma to faŋ, i buka a fo noo jaŋ. Niŋ i ye a, hani kuma niŋ i ye a fenke de, i la media kono i ka a fenke le, i ka a twist le, i ka a block le, i ka a stop le. Bende fondi jawo, kuma jawo, i buka lafi a la. I la media le kono. Aduŋ i be ke la jaŋ alifaalu buuɲaa le. Because hani i la trainolu kono, hani i la busolu kono, hani i la ntolu miŋ ka miŋ ke, ntolu ka miŋ ke Gambia, i ye wo doolu copy ntolu le bulu. Bari ntolu buka lafi dindiŋo ye naa, ke alifaa ye naa, i tara siiriŋ, i ka wuli le, alifaa ye sii siiraŋ kaŋ. Jaŋ. Reserve this for elderly people when they need it. Musoolu, pregnant women. Musoolu, alifaalu. I ye wolu buuɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Ntolu duŋ? Ntolu duŋ? Niŋ i fele la jaŋ i la alifaayaa to, i ka fonkoolu dii la, special service doolu dii la. Free bus pass be dii la jaŋ na, fonkoolu be, i be i la alifaalu buuɲaa kaŋ jaŋ, ka i soroka jaŋ. Ntelu de ye wo to ntolu le bulu. Saayiŋ ntolu si muŋ ne ke noo la, ntelu be muŋ ne, muŋ ne ye a tinna ntolu ɲanta n na alifaalu dooyaa la? Alifaalu, moo wo moo ye ali taarikoo to jiibee jaŋ. N be ɲiŋ fo la. Doolu be jee maŋ agenda soto. Wolu la agenda miŋ ne Ousainou, Ousainou, Ousainou. Niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu Ousainou na to, ali te a koo kunna de. Ali te a koo kunna. M batu ŋa wo fo ali ye koteke. A maŋ ke ko his own is special or is more important than any other alifaa. No, m maŋ wo fo de. M be miŋ alifaalu bee. Bari n ko sako Ousainou, muŋ ne ye a tinna ŋa wo fo? Moo te taa ye bataa le, a ye a la niyo laa palaatoo kaŋ. Puru ɲiŋ bee, ali ka ali bo doo la, ali maŋ agenda soto. Fo ali ko, atelu be miŋ bee kaŋ puru koo ke moo, puru moo la jutoo maarii la, ali foɲo. Ali te a ke noo la. Ali foɲo. Niŋ ali ka ali Ousainou, moo wo moo ye Ousainou dooyaa, i ko i be Ousainou dada, i hakkiloo tu de, i be tu la a kono. Hakkiloo tu, i be tu la a kono. Because muŋ ne keta, niŋ n ko i be tu la a kono, wo le ɲiŋ ti ko itelu be malu la. Bari ite te Ousainou malundi noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali te Ousainou nondi noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. M be wo kono, m batu ŋa ɲiŋ video siyaa, ŋa ɲiŋ video lamoyi baŋ. Doolu ye ɲiŋ video, ŋa ɲiŋ video soto muntoo le faŋ. Let me check. M batu ŋa ɲiŋ video jiibee baŋ. Moo le, Ousainou la ɲiŋ nomination kuwo to. Moo le reacta, alifaa kunkondiŋo le ɲiŋ ti reacta. A be kuwo miŋ bee fo kaŋ jende sani, wo le kuwo, a ye kuwo dunta n na baake. Bari, ali ŋa jiibee baŋ, ŋa jiibee baŋ, fo m be a video soto noo sani teŋ baŋ. Oh God, let me see. Where is this? Okay. Okay. Nte la video le maŋ loŋ. Okay. No, I don't think I got it. M be miŋ fo kaŋ doroŋ, wo ka miŋ fo moolu ye. Ɲiŋ keebaalu ye kuwolu loŋ, kuu jamaa loŋ. So, nte be m baadiŋ fondinkewolu le nooma. I ye a loŋ fondinkewolu la kuwo kuleyaata n ma baake le. Fondinkewolu, fondinkeyaa kuleyaata baake le. Fondinkeyaa kuntoo, a kuleyaata baake. Haa, Alamaa ali ye m maakoyi. Ok. A felenti to jaŋ. A felenti to jaŋ. Ok, but ŋa ɲiŋ video play le saayiŋ teŋ baŋ. Ŋa wo lamoyi. Ok. Ali ye a loŋ. Feŋo bee wo fo la way. Fasula, ila kana Fasula. Ala kosi, ala kosi. M be a record kaŋ de, m be a record kaŋ. Halimatu Fatu, bo jee baŋ. Bo jee kare. Kumba kosi. A be a kosi kaŋ ne. Na m be a record kaŋ de ba. M be record. M be record kaŋ. Dawda. Yes. Nominated. Nobody likes you. Ousainou is the president of this country. Inshallah Rabbi. Selfishness niŋ haasidiyaa. Aha. Haasidoolu, naafikoolu, aniŋ haasidoolu. Ousainou maŋ moo toora ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ye a loŋ. N kana sen koru moo le kono. Ali le ɲaŋ be wo. Diyaamoo siyaata. Diyaamoo siyaata. Ko, a maŋ possible sax. Yeah, number one to be nominated. I ye a foloo le nominate. Throughout 26 of them. I ye a kiliŋ ne foloo foloo to. Inshallah. I ye a kuyaa be kontaa la jaŋ. Niŋ Ala sonta kay. Wayna. Fasula. A ko a bula ye daa kosi. Ali a record, ali a record, ali ye a kii forumoolu bee to. Nte ko nte le ŋa a fo, nte Keba Fati, ali Keba Fati. Nte le ŋa a fo, bayindiroo meeta Ousainou nooma, a ye muŋ ne ke moo la. Ousainou ye duniyaa ke, Ousainou ye Gambia bee le maakoyi Gambia jaŋ. Ousainou ye a niyo le fayi. Kumba, i ka a record. M be record kaŋ ne. Ousainou ye a niyo le fayi. Ousainou ye a la naafuloo le kasaara. Ousainou ye moolu le sutura jaŋ, 81 coup d'État. A ye over 3000 people le maakoyi jaŋ. I bee keneta ɲiŋ coup d'État ma jaŋ. Bii moolu ka naa loo wo ye feŋ jaa le, i be kuma jawoo bee fo la. A keta teŋ, a keta Ousainou duŋ na wulu, dinkendeyaa be moo kee jamaa le ɲaato Gambia kono jaŋ. Kee jamaa, a maŋ tuusi ke moo la, a maŋ feŋ fo moo ma. Bari haasidinnu, naafikinnu, moo kuruŋolu, ali be ali la naafikiyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le naata ke la feŋ ti. Naata wo le taa kii, Dawda forum wo forum. Send it in any forum, a kii fondiŋolu ye America. Ok. Dawda, America, Germany, anywhere. Ok. Naafikin. Ok, niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ naati naŋ, m baadiŋolu, niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ play jaŋ. Ɲiŋ Keba, a be miŋ fo kaŋ diŋolu ye wo le ɲiŋ ti ko, komi, wo tumoo kumoolu siyaata. Kumoolu siyaata. A te loo la, kumoo jamfaa siifaa bee ye a siti a kaŋ. Ɲiŋ ne mu moo ti miŋ ye a loŋ ko komi ŋa a fo ɲaamiŋ, a ye kuu baa le ke Gambia. So bii moolu ko i be wo le dooyaa la, i be a tiɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ Keba le miŋ loŋ, wo le ŋa ɲiŋ fanaŋ fo fondinkeolu ye, n ko, ali niŋ Keba le ka diyaamu, ali niŋ Keba le ka kacaa. I maŋ kuu doo loŋ bii, i be a loŋ na le. I maŋ a je a ko i ye ko ali bundaa le ko, ali dulaa le kosi, a be feŋ ke la, a be celebration la. Doo ko a ye ko bari ko bundaa le, a ko i ye hayi, fo nte le maŋ bundi, fo nte le maŋ a soto, nte le taa mu n na koridaa ti. Ali a busa. A ko i ye bundaa le be lapi. Wo mu muŋ ne ti, a ka miŋ yitandi jaŋ, m be wo le yitandi kaŋ jee. Komi ka feŋ funtindi ali la ɲiŋ Keba be miŋ miira kaŋ bii. Ɲiŋ Keba be muŋ ne yitandi kaŋ moolu la bii. I ye a je Gambia, ŋa a loŋ ne ko kuruŋolu be Gambia le, bari kendoolu fanaŋ te baŋ na Gambia bankoo kaŋ. Kuruŋ si siyaa ɲaa-wo-ɲaa, a te siyaa la ka tambi kendoolu ti. Wo le ye a tinna ŋa a loŋ ne ko Gambia be bo la le. Gambia miniŋ miniŋ tafal tafal tooɲaa le ka labaŋ. Moolu maŋ agenda soto, politikoo naata miŋ na, wo le ɲiŋ ti ko ite ye muŋ feeree soto. Gambia, duniyaa be compete kaŋ baake, duniyaa be ɲoo seeyaa le be Gambia baŋ, duniyaa kono, idea la. Innovation. Duniyaa. I maŋ a je bii, moolu bota Gambia bankoo kaŋ, i be Gambia represent kaŋ in the climate summit in Glasgow. Puru muŋ kamma la, to help make the economy greener. Well, that is, people are thinking about in years to come. But ntolu be tunkuŋo miŋ faŋo to, ntolu be, we are struggling to even have a functioning economy, let alone to make it a greener economy. These are the things meŋ ye a loŋ ko people are competing, and they are bringing enormous opportunities for investment in emerging economies. And Gambia can be part of those emerging economies if we do our duty, if we know how to be good actors in the global market. But that cannot come about because niŋ m maŋ dookuulaalu soto, m maŋ ɲaatonkoolu soto minnu ye a loŋ ko they are so ambitious to tap into those opportunities. Wolu maŋ tara feŋ loŋ, wolu maŋ agenda soto. I maŋ any blueprint soto. I maŋ feŋ yitandi wala Ousainou, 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 Ousainou. Ali ali hakkiloo tu. Atolu minnu ye a loŋ ko you are joining the fray. Ali ali hakkiloo tu baake, a keta Ousainou ti baŋ, a maŋ ke Ousainou ti, ali ali hakkiloo tu keebaa dooyaa to, si keebaa newo to ɲiŋ bankoo kaŋ. Ate ali wati la de. Ate moo wati la. Kiliŋ kiliŋ naa, you will see that you will one day regret it. Sako i ka kodoo dii i la. Niŋ i ko i ye kodoo dii i la, i ko i ye taa ɲiŋ fo Ousainou ma, wala taa ɲiŋ fo politician, ɲiŋ politician kana a ke. Niŋ i ye a ke ate wati la. Ɲiŋ ne mu n na konoto diyaa ti n si miŋ dii fondinkewolu la. Ali la kuwo ye n sula baake. Fondinkewolu, i kana ali use. I kana ali use. Niŋ miŋ ye kodoo dii i la, i ko i ye ko taa ɲiŋ ke Ousainou ye, taa ɲiŋ ke, taa Ousainou ke teŋ, taa Ousainou ke teŋ, i baŋ wuleŋ ke fara. Niŋ i ko i ye ko taa ke hani politician doo la, taa ke dulaa doo la, Mama Kandeh la, taa ke dulaa doo la, taa ke Essa Faal la, i baŋ wuleŋ ke fara. Because ate wati la. Ate wati la. A fo a ye ko, ali taa ali idea naati naŋ moolu ye, ali taa ali blueprint naati naŋ, ali taa ali manifesto naati naŋ moolu ye, ali ye a fo moolu ye, ali muŋ feere soto ɲiŋ bankoo ye. Bari moo tuɲaa ɲiŋ bankoo ye. Kuu jawu baa. A maŋ tara samba ɲaato, a be n tara dendi la le, minnu be a ke kaŋ, i maŋ feere soto, miŋ te ko they have lost the argument. They are now resorting to cheap propaganda. Ala baraka baake. Kumoo maŋ diyaa, niŋ ŋa feŋ feŋ fo, niŋ a tara keta moo moo ye kasiti, ali si a la kuwo boyindi n ye. Bari wallahi tallahi, moo moo, nte de, moo moo keta alifaa neŋ naa ti, alifaa dooyaa ti, hadamadiŋ tiɲaalaa ti, n ka bori i la le. N kijoo le kaŋ fana, niŋ ŋa a je faŋ, i maarii be a ke kaŋ. I be kumoo kumoo fo la, moo a londi sartoo kaŋ, a londi daliiloolu kaŋ. A ye loo tooɲaa kaŋ. N na ɲaatonkoolu le mu palaasi taalu, palaasi muta, palaasi tiyolu le mu i ti, fo ŋa i criticize, ŋa i fese fese domandi, bari a ɲanta ke la muŋ ne ke, a ɲanta ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, to mi there is merit for it. Bari ɲaatonkoolu minnu le mu feelu, i be kuu jawoo ke kaŋ, ali continue to expose them too. Bari a ye ke niŋ hurumoo niŋ buuɲaa fanaŋ kono. Because hadamadiŋo wo hadamadiŋo, hani a ye kuu le ke, ɲantoolu be a bulu le, right le fanaŋ be a bulu. Hadamadiŋo la ɲantoolu be a bulu. He has rights. Bari n ko, n be miŋ bee maŋ fo kaŋ jaŋ, kumoo taata naata bee to. Ousainou ye kuu baa le ke ɲiŋ bankoo ye. Just like any other person, niŋ i ye a tara ka kuu ke ɲiŋ bankoo ye, I will continue to support them. Aduŋ nte tata, I'm not going to be party to anything miŋ ye a loŋ ko i be wo le dooyaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ali la moo kendoolu loŋ Gambia diŋolu. Ali ali la moo soobewo loŋ Gambia diŋolu. Niŋ miŋ feere wo feere naata, propaganda wo propaganda naata, ka wo dooyandi ali ye, ali i baŋ wuleŋ ke fer. You can be the agents of that change. Until I come your way again, ali baadiŋ Lamin Konate fo waatoo. Gambia. French Touch le murunta naŋ koteŋ de, ɲiŋ siloo niŋ kuu kutoolu. N ko i ko, ɲinnu mu expertolu ti bundaa to bundaa, ka ali la feŋolu samba naŋ. Feŋ wo feŋ be ali bulu Faransi bankoo kaŋ, anduŋ Faransi daa wo daa, i si a cika ali ye naŋ, i ye a samba ali ye naŋ Gambia bankoo kaŋ, Gambia daa wo daa. Anduŋ ite be Gambia, i suulata ka motoo le saŋ Faransi. I si itolu kumandi noo le, i ye motoo ɲiŋ saŋ i ye, i ye a samba naŋ fo Gambia, i ye a dii i la. Anduŋ i la kundaa miŋ ye a loŋ ko wo le be Kobbo Kiti saatee to, i ka building materialolu fanaŋ soto jee le, minnu ye a loŋ ko simentoolu aniŋ rootoolu niŋ siifaa wo siifaa miŋ ka tara n na buŋolu to. Ite maarii miŋ ye a loŋ ko i be diaspora, i be bulloo la jaŋ, i si i kumandi noo le, i ye order ke, i ye quality simentoo la, i ye simentoo taa, i ye a samba fo i la dookuu dulaa. Baadiŋolu, ɲiŋ kuwo diyaata le. Anduŋ fanaŋ niŋ i suulata ɲiŋ second hand jooraŋolu la, minnu ye a loŋ ko wolu le ka bo Tubaabuduu, i siifaa wo siifaa, niŋ i taata i la bitikoo to, French Touch Kiti saatee kono, i be ɲiŋ fanaŋ soto la noo jee le. Walla ka i la ɲiŋ kuwolu bee taa doroŋ, ali i kumandi ɲiŋ telefonoo la. +33 659 43 38 20. Walla Gambia jaŋ. 315 23 84. Or 746 1330. Haa, baadiŋolu, ɲiŋ mu kuu diimaalu ti de. Feŋo daa diimaa, a garantiriŋo, French Touch jaaraama. Alhamdulillahi, way m be Ala le tentu. Home Digital FM nder saare Brikama. Kala mo ngannduɗaa aɗa waɗa business, a yeeyat walla ka soodatɗo, yetto Home Digital FM, min mballa on njeeyon businessaaji mon ɗi. Minen on dañani ko wayno radio talk show. Ngaron Home Digital FM, njooɗoɗon, njeewtidon e yimɓe ɓe, kaalanon ɓe hono businessaaji mon ɗi njaari. So on njiɗi advertisement, minen onin mbaɗana. E kala ko ngannduɗaa ɗon njiɗi haalan jamaa o. Ɗen nganndi ko media o jogii fof. Nden ar Home Digital FM, kaalana kiliyaanooɓe maa ɓe hoɗo ngonɗaa, hono ɓe mbaɗata haa ɓe mbaawa ma yetto through Home Digital FM. Continue businessaaji mon ɗi, min njeeyana on ɗi e ko yaawi. Sa yiɗi heɓde ko laaɓi, waɗu call e 734 3125 walla 200 5770, 620 1413, 766 8394. Home Digital FM. Njottoɗee ɗoon, businessaaji mon ɗi njaha yeeso. Gambia musolu, woy na woy, mbaalu niŋ baara ɲe, banko moolu, woy na woy, mba woye, woyoy, moolu woy. Woy na, mba woye, woyoy, Banko musolu, Gambia musolu, Alama Ala ye ali sutura. Ali be dookuwo miŋ na, ali la bataa, Alama Ala ye a ke ali ye kayira ti. Alitolu le mu musolu ti, minnu ye a loŋ ko ali ka wuluu, ali ka faa tuŋolu to, ali ka diŋolu tu kooma. I buka moo soto i be miŋ nonoo miŋ na. Woy na woy, mbaalu niŋ baara ɲe, banko moolu. Woy na woye, mba woye sura, sura ye ma musolu woy, Alama Ala jusolu suniyaa la ɲe, banko moolu woye. Woy na woye, mba woye sura, sura ye ma musolu woy, Alama Ala jusolu suniyaa la ɲe, banko moolu woye. Mbaalu niŋ baara ɲe. Yeloolu maŋ soto, jiyolu maŋ soto. Ali wuli, ali ye ali tii siti. Gambia musu kendoolu, ali na Gambia bondi. Naalu, ali niŋ baara doolaalu wooy. Gambia musoolu, ɲoo neene banta ɲiŋ duniyaa kono le. Alitolu maamariŋolu le ka faa ɲiŋ tiŋolu to. Ali baara musoolu le ka faa ɲiŋ tiŋolu to. Ali doolu le ka faa ɲiŋ tiŋolu to. Ali Gambia bondi. Ali Gambia bondi dinkoo kono. M be a bee baŋ na kotolaa la, kotolaa la, kotolaa la. Baluwo maŋ sooneyaa bankoo kaŋ, musoolu. Ali niŋ baara. Mansariŋ kiliŋ ye, Birikama Sumakunda, Amadu Bojang, waye Sankaranko. Mansariŋ kiliŋ ye, Birikama Sumakunda, Amadu Bojang, waye Sankaranko. Munala kiliŋ ye, Birikama Sumakunda, Amadu Bojang, waye Sankaranko. Bojang Sankaranka, i ni wurala, i loo dulaa le bambanta, wo le ye a tinna m be jamuŋ na, Ba Modu. I ye banku diŋ kendeyaa daa faa le, Pa Modu. I daa be hiiroolu kono Gambia, melu ye demokarasi murundi naŋ ŋa Gambia kono. Pa Modu. Bojang Sankaranka. I loota i la bankoo ye, i ye i la bankoo bondi. Moolu la hiiroo, media la hiiroo, moolu la hiiroo, media la hiiroo. Bari ŋa ɲiŋ ne loŋ ali siyo to ka bo naŋ Mandiŋ kono. Atelu le bota Sankara Madiba Konde bala, Dugun niŋ Bala, Fabala Gana niŋ Tawlajo, Mandiŋ Sibara Mume niŋ Sibi Konde, Mullayi Sankaranka. Pa Modu. N ko niŋ moolu be mansayaa ɲiniŋ na, ite te mansayaa ɲiniŋ na mume. Kaatu i bota mansa siŋolu le to Gambia. Atelu le ka mansayaa Birikama kuuliyaa. Landiŋ Sali Bojang wo le wulu huteela, bari a ye diŋ ɲimmaa wuluu, Pa Modu Bojang. Na mansa Dadan Sodima. Ala mu n niimee la, Ala mu n niisimaayaa la, Pa Modu Bojang Sankaranko. Mansariŋ kiliŋ ye, Birikama Sumakunda, Pa Modu Bojang, waye Sankaranko. Ite le bota Sefo bala, Dembo Sandaŋ Bojang. I bota Alikaali Keke Jamme Bojang bala. Wo dammaa ye a yitandi ko mansariŋo le mu i ti. Mansada Bojang keemaa, Pa Modu, yaa seeni sa.